Wid d tid aɣ-d-ittwalin, azul u anṣuf yes-wen. Neẓra d akken ass n 15 deg waggur n janvier deg useggas n 2017 ad d-tili yiwet n temlilit d tameqqrant, d timlilit umezruy, d timlilit n yidles. Anaẓur-nneɣ ameqqran Lewnis At Mangellat, d timlilit gar wid d tid iḥemmlen awal. Yecbeḥ wawal, acu kan yecbeḥ s wakter mi ara temlaleḍ akked uḥeddad n wawal. Lewnis At Mangellat, 50 iseggasen n lfen, mačči d awal kan ara t-id-yinin, lameɛna d ayen ɣezzifen. S yes nelmed, s netta d aselmad, d aɣerbaz, yessenǧer-aɣ tikli. Lewnis, tikli-s d asefru, awal-is d asefru, uma aqeṣṣer yid-s d ddwa ḥellu. S lferḥ d ameqqran ad nemlal akked Lewnis At Mangellat, azul fell-ak. Azul a Kamal. 50 iseggasen n lfen, ma ad d-nini 50 ahat d leḥsabat, ma ad d-nini nefs lqern d taɛkumt, iḍelli kan neɣ tḥusseḍ-asent? Iḍelli kan. Yettɛeddi lweqt s lemɣawla. Yettma d ayen i yettidir bnadem, ma t-yidir yakk ma t-id-iwali s lbeɛd, mačči kif kif. Yuɛer unaẓur, xaṭer ma nmuqel di ddunit merra, ad naf d akken wid k-iḥemmlen imezwura, tura ahat sɛan arraw n warraw-nsen. Akken i k-iḥemmel umezwaru, i k-iḥemmel mmi-s, i k-iḥemmel mmi-s n mmi-s. Amek i yeched uẓeṭṭa n Lewnis ɣer wid t-iḥemmlen? D acu n sser? Annect-agi d nitni i izemren ad t-id-inin. Axaṭer kini, ayen i xeddmeɣ, xeddmeɣ-t. Xeddmeɣ-t, ttawiɣ-t-id seg wul, ttawiɣ-t-id akken i d as-ḥusseɣ. Ɣef wakken walaɣ, aṭas i yetteɛǧab. Donc, wigi fi d-thedreḍ, nemsaɣ-d tannumi, nemsaɣ-d tannumi. Tenniḍ-d atnin tura s warraw n warraw-nsen, akken i d-nelḥa, ula nekk aql-i s warraw n warraw. Yettma nelḥa-d, nelḥa-d akken, uḍmaɣ d amecwar igerrzen, ama fell-asen, ama fell-i. Wissen ma yella ad nkemmel akka, ad sen-iniɣ sseɣzi leɛmer-nwen. Ahat ad nkemmel amecwar-nneɣ, ur ẓriɣ ara. Mazal lxir ar zdat. Abrid n lfen neɣ abrid n tmedyazt, axaṭer d tamedyazt i tesseqdaced s aṭas, ara teqqel ad nemmeslay fell-as. Textareḍ-t neɣ yextar-ik? Est-ce que si temẓi-k tenniḍ-as ad xedmeɣ aya? Neɣ asmi d-yerr steqsa fell-ak, yufa-k-id kan akka twejdeḍ? Yettma amecwar-agi, cukkeɣ lemmer d axtar i t-xtareɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara annect-agi. Tikkelt tamenzut asmi i d-ruḥeɣ akken ad kecmeɣ ɣer lfen-agi, ur ruḥeɣ ara i wakken ad uɣaleɣ d afennan. Ruḥeɣ axaṭer nnuba n Crif Xeddam, ad t-yerḥem Rebbi, iɣennayen uzekka, nḥemmel-itt di lweqt-nni, nḥemmel-itt, nettḥessis-as, nettraǧu-tt melmi ad d-tɛeddi, ad as-nsel. Nḥemmel-itt yakk, ass-nni yettma tettunefk-iyi teswiɛt i wakken ad waliɣ ansi d-tekka. Yettma ad waliɣ agad i iqeddcen, nsell-asen kan di ṛṛadyu. Ass-nni tettunefk-iyi teswiɛt i wakken ad ruḥeɣ ad ten-waliɣ akkagi. Ad ten-waliɣ akka, ama d Crif Xeddam, i imechuren aṭas, ama d agad i yettilin yid-s di lweqt-nni, Mhanna, ad t-yerḥem Rebbi, Acruf Yidir. Nniɣ-as, nekkini ad ttxemmimeɣ kan taswiɛt, nniɣ-as ad ten-ẓreɣ, ad ten-waliɣ amek i gan, ad waliɣ amek i xeddmen, u ad waliɣ ṛṛadyu d acu-tt, di tidet. Ur xemmeɣ ara. Donc, telliḍ tselleḍ aṭas i ṛṛadyu? Bien sûr, nsell-as di lweqt-nni, d annect-agi nesɛa. Yettma lketṛa yakk, les loisirs d ṛṛadyu. Mais telliḍ tettɣenniḍ, mamik yettunefk i tikkelt tamezwarut snitra, anida tenniḍ-as ad sgembreɣ ula d nekki, mamik tikkelt tamezwarut turiḍ tazlit, uqbel akk ad truḥeḍ ɣer ṛṛadyu? Tidet, yella wannect-agi. Tizlit tamenzut i uriɣ, uriɣ-tt, xedmeɣ-tt tizlit, mais tizlit, meɛni ur tt-uriɣ ara i wakken ad tt-id-cnuɣ. Ur d-yelli ara di lbal, meḥsub yiwwas ad Yiwwas ad uɣaleɣ d acennay, ad ruḥeɣ ad tt-id-cnuɣ. Ur tt-xdimeɣ ara wakken ad tt-id-cnuɣ. Xedmeɣ-tt axaṭer ḥulfaɣ-as d acu ara xedmeɣ. Yes, ukan i yi-d-iseqsa walbeɛḍ imir-nni, ad d-yini acuɣer i tt-txedmeḍ? Ad s-iniɣ xedmeɣ-tt axaṭer ḥulfaɣ-as, ur s-qqareɣ ara xedmeɣ-tt i wakken yiwwas ad uɣaleɣ d acennay ad ruḥeɣ ad tt-id-cnuɣ. Txedmeḍ asefru neɣ txedmeḍ tazlit? Xedmeɣ-tt akk. Xedmeɣ-as imeslayen, xedmeɣ-as lmusiqa. Axaṭer di lweqt-nni bdiɣ akken agiṭar, ula d snitra mačči s ttɛemda-w. Yettma snitra d gma, ad t-irḥem Rebbi, i d-iwwin snitra. Yewwi-tt-id, u yernu ur itturar ara snitra. Ur ẓriɣ ara acuɣer tt-id-yewwi, cukkeɣ ula d netta imiren yewwi-tt-id kan akka. Yewwi-tt-id akka, tettili deg uxxam, ttaddameɣ-tt-id, ttɛaraḍeɣ ad leɛbeɣ akka yes. Ḥefḍeɣ akken cwiṭ. Ḥefḍeɣ weḥd-i, tsemma ulac wa ad yi-sḥefḍen, neɣ. Anta tazlit i tḥefḍeḍ s snitra tamezwarut? Di lweqt-nni ḥemmleɣ aṭas Ṭaleb Rabeḥ, ad t-irḥem Rebbi. Ttɛaraḍeɣ ad d-awiɣ, alors, imir-nni d-isnulfa Tezga ṣṣifa-m gar wallen-iw, Ma tecfam ay igudar, Ttrunt wallen-iw. Donc, tid-nni akk ssneɣ-tent. Selleɣ-asent di ṛṛadyu, ḥefḍeɣ-tent. Seg wakken i ḥemmleɣ tizlatin n Ṭaleb Rabeḥ, ttiḥfiḍeɣ-tent. Donc, tid-nni irkul i ttɛaraḍeɣ ad tent-id-awiɣ s lexyuḍ s snitra. Ass-nni, ma akka, tettunefk-iyi teswiɛt, xedmeɣ taɣect tamenzut, inna Ma truḍ ula nekk akter. Xedmeɣ-tt, mais xedmeɣ-tt aseggas uqbel, aseggas uqbel ad ruḥeɣ ar Iɣnayen Uzekka. N 66. 66. Ḥaca tin i txedmeḍ, llant tiyaḍ? Imir-nni ḥaca tagi. Donc, aseggas kamel txedmeḍ ḥaca yiwet tezlit? Xedmeɣ-tt xaṭer tusa-d akkenni, tusa-yi-d di lbal ad tt-xedmeɣ, xedmeɣ-tt. Ur tt-xdimeɣ ara meḥsub s, Ur tt-texdimeḍ ara i wakken ad tecnuḍ, mi txedmeḍ-tt kan i wakken ad tesnefsuseḍ ɣef yiman-ik. Akka, ur sektaleɣ ara abrid, yeɛni, sani, d acu ara xedmeɣ yes, neɣ xedmeɣ-tt akken i ǧǧiɣ-tt. Donc, ur xdimeɣ ara tiyaḍ imiren. Ma truḍ ula d nekk kter, tẓerẓgeḍ-iyi ddunit-iw, am umeslub yekfa ṣṣber, deg izenqan yezga yixef-iw, deg izenqan yezga yixef-iw. Yeḥzen wul mi kem-in-yeǧǧa, yerra ttexmam d axṣim-is. Acḥal n wussan yurǧa, ad tefreḥ ddunit-is. Yeḥzen wul mi kem-in-yeǧǧa, yerra ttexmam d axṣim-is. Acḥal n wussan yurǧa, ad tefreḥ ddunit-is. Ziɣ di lmektub-iw yura, ẓẓher fell-i yeffer udem-is, ẓẓher fell-i yeffer udem-is. Ma truḍ ula d nekk kter, tẓerẓgeḍ-iyi ddunit-iw, am umeslub yekfa ṣṣber, deg izenqan yezga yixef-iw. 67, truḥeḍ ar, tenniḍ belli truḥeḍ ar nnuba n Crif Xeddam, truḥeḍ tecniḍ tazlit n Ṭaleb Rabaḥ zdat n Crif Xeddam. Imir-nni Crif Xeddam, ad t-irḥem Rebbi, yessen amek i iqeddec s nnuba-nni i ixeddem, axaṭer ixdem-itt, win ad d-yasen, ad iwali, yebɣa ad iwali, lḥaǧa tamenzut i yebɣa ad iẓer sɣur-s, amek iga ṣṣut-is. Ad iwali, yettma, ulayɣer ad tesɛettbeḍ iman-ik s wayen i txedmeḍ, ma yehwa-yak ad d-taseḍ s taɣect n wabɛaḍ i yettwassnen, s taɣect i yettwassnen, ad tt-id-tecnuḍ, ad iwali kan ṣṣut-ik ma iwulem, ma iwulem i ccna. Xaṭer Crif Xeddam, ma yella agad i iwala meḥsub ruḥen-d, ḥemmlen ccna, ccna ur ten-iḥemmel ara. D'ailleurs, akka i d asen-iqqar di lweqt-nni. As-yini, kečč tebɣiḍ lfen, lfen ur k-ibɣi ara. Bon. Donc, ad imuqel taɣect, ṣṣut, ma iwulem, ma yella ur iwulem ara, iqqar-aɣ-d, iqqar-asen i wagad i iwala, iqqar-asen ulayɣer ad tkemmlem. Xaṭer ṣṣut-nwen ur iwulem. Ma iwala ṣṣut yezmer bab-is ad iqerreb ar zdat, sikin iqqar-as ma yella kra i tesɛiḍ nniḍen ad t-id-tawiḍ, tikkelt nniḍen, atan awi-d lḥaǧa nniḍen, axaṭer ṣṣut-ik iwulem i ccna. Atan akkagi i ixeddem Crif Xeddam. Donc, tikkelt tamenzut i ruḥeɣ, ur wwiɣ ara yid-i taɣect, wwiɣ, ḥefḍeɣ ccna n Ṭaleb Rabaḥ. Ḥku-yaɣ-d amek i teḍra, xaṭer nnan-iyi-d, qqaren, Lewnis Ayt Mengellat zik tettsetḥiḍ aṭas, aṭas. Amek i, Lewnis, lawan amek i theggaḍ iman-ik i wakken ad truḥeḍ, ad tecnuḍ i tikkelt tamezwarut, imdanen i tḥemmleḍ, tessneḍ-asen kan udmawen ur sen-tessineḍ ara, Dda Crif ad fell-as yeɛfu yerḥem, ad truḥeḍ ad temlaleḍ imdanen, inaẓuren imeqqranen i tḥemmleḍ, ma ur tettwaliḍ ara udem, ur truḥeḍ ad tecnuḍ i tikkelt tamezwarut zdat wid tḥemmleḍ. Thedreḍ f leḥya, ttseḍḥiɣ imiren, ttseḍḥiɣ ar tura ur d-ikkis ara wannect-nni. Tannumi kan. Yettma, ass-nni ruḥeɣ, yettma d mmi-s n ɛemmi i ixedmen, ixdem-iyi-d afud i wakken ad qableɣ ayagi akk i d-tenniḍ. Ad qableɣ agad ur ssineɣ ara, ad cnuɣ zdat-sen. Ixdem-iyi-d afud, axaṭer netta, yettma, c'est un débrouillard, akkagi. Tettemsad ɣef Wahab. Ɣef Wahab. Ɣef Wahab, d netta yettwali-yi cennuɣ deg uxxam. Cennuɣ, yeqqar-d acuɣer ur tettruḥeḍ ara ad tecnuḍ anda, ur cennu ara berra n unnar. Ruḥ s anga i cennun, ad dduɣ yid-k et tout. Iruḥ qbel. Iruḥ qbel, yeẓra-d amek i tḍerru, d wamek i ddiɣ yid-s, nruḥ ɣer nnuba-agi, Iɣennayen Uzekka. Donc, ixdem-iyi-d afud, ruḥeɣ cniɣ-d. Alors, tecniḍ tazlit n Ṭaleb Rabaḥ, ass-agi Ṭaleb Rabaḥ yeǧǧa-yaɣ. Tecniḍ tazlit n Ṭaleb Rabaḥ zdat n Crif Xeddam, d Crif daɣen i k-yeǧǧa-yaɣ. Lewnis, ma tmuqleḍ, aṭas i ɣ-yeǧǧan. Ccfawat n temẓi, umbeɛd tuɣal tessneḍ-ten, txulṭeḍ, temlaleḍ-ten, tqeṣṣreḍ yid-sen aṭas. Tikwal ma tettmuquleḍ, aṭas i d aɣ-yettruḥun. Yal tikkelt mi ara iruḥ, am akken i yeqqar Dda Lmulud, d tamkarḍit i iruḥen ula d yid-sen, axaṭer yal yiwen d acu ugerruj i d-yettawi yid-s. Tidet, tidet, aṭas i iruḥen, waṭas ay iruḥen, ula nekkni ur nettɣimi ara dagi, kul yiwen s nnuba-s. Tagi d lḥaǧa n nnuba. Ruḥen, meɛni nezmer ad d-nini seg wasmi i yella ccna n teqbaylit ar tura, aṭas i d-yusan, i yecnan, ruḥen, kkren-d wiyaḍ. Nekkni nufa-d, mi d-nruḥ ar ccna, nufa-d Crif Xeddam, nufa-d Ṭaleb Rabaḥ, Kamal Ḥemmadi, yakk agad n lweqt-nni, nufa-ten-id. Bon, agad i mazal s teɣzi n leɛmer-nsen, agad i iruḥen ad ten-irḥem Rebbi, akka i tleḥḥu ddunit, annect-agi, yettma, mačči d lḥaǧa yeḥbes. Mačči d lḥaǧa neḥbes. Deg useggas n 67, xaṭer quand même, qqaren belli d ass di twacult-ik yella leḥzen, xaṭer yewweḍ leɛfu Rebbi gma-k, 67 diɣen atik, i teldi tewwurt i lebḥer n lfen-agi tkecmeḍ. Ih, xaṭer tura ma ad d-nini 67, 67 yesɛa 12 n cchur, voilà, 12 n wagguren. Asmi bdiɣ mazal immut gma. Terḥem Rebbi. Mbeɛd, gma yemmut en novembre. Ttqarib ad yekfu useggas n 67. Mi yemmut, yufa-yi-d lḥal, bdiɣ déjà. Yufa-yi-d, d'accord. Yufa-yi-d lḥal, xedmeɣ nnuba-nni, uɣaleɣ. Donc, yettsemma, icebbeḥ Rebbi lukan i d-teḍra uqbel, ahat ur ttruḥuɣ ara, ur ttruḥuɣ ara. Balak ad ruḥeɣ s aseggas nniḍen neɣ ɛamayen mbeɛd, meɛni aseggas-nni ur ttruḥuɣ ara. Ur tezmireḍ ara ad yili leḥzen am winna, u ad truḥeḍ ad tecnuḍ, xaṭi. Meɛni annect-agi yeḍra-d mbeɛd. Yeḍra-d mbeɛd, novembre, yettsemma mi qrib ad yekfu useggas n 67 i yewweḍ leɛfu Rebbi. Alors, di tudert n yal ass, neɣ tudert, xaṭer aṭas ur nessin ara tudert n Lewnis At Mengellat, dima tjemɛeḍ tudert iman-ik, tebɣiḍ assaɣen neɣ la relation yellan gar-ak akked wid k-iḥemmlen s tezlatin kan. D annect-agi d abrid i yextar Lewnis? Xas ulamma lɛibad bɣan ad issinen aṭas tudert n Lewnis. Yettsemma, nekk amek i ttxemmimeɣ. Lɛibad, lukan mačči d ccna i la cennuɣ, ur sɛiɣ wayen ad iyi-yissin. Donc, ad d-fkeɣ i lɣaci ayen i s-id-yessnen, ayen nniḍen ur ten-id-icqa ara. Ad sen-d-fkeɣ ayen i ttraǧun. Mačči ttraǧun seg-i, ttraǧun seg-i tizlatin. U nekkini ttraǧuɣ seg-sen, ssarameɣ seg-sen ayen ad sen-d-awiɣ ad ten-yeɛǧeb. D aya, ayen nniḍen ur walaɣ ara d acu, yettsemma d acu ad sen-d-yawi. I tudert-iw, yettsemma tudert-iw d lḥaǧa am nekk am wiyaḍ. Win iwumi ḥkuɣ tudert-iw, izmer ad yi-d-yini, tudert-ik ur d-tuqiɛ ara lmeɛna seg-s. Nekkni nebɣa ad aɣ-txedmeḍ-aɣ-d tizlatin, kemmel-aɣ-d tizlatin, d aya. Nekk akkagi i ttfehmeɣ. Mais lɣaci diɣ aṭas ttawin tikli-k am akken d tizlit nniḍen. C'est-à-dire, tamuɣli-inek, tikli-inek, rrẓana-inek, leḥdaqa-inek, abrid-inek i tudert-inek, ɣur-s daɣen atik d tizlit nniḍen. Annect-agi wissen a Kamal. Annect-agi wissen, ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara, ahat yella taqsiṭ-nni n lkura i s-yennan, fais ce que je fais, mais fais ce que je te dis, mais ne fais pas ce que je fais. Yezmer ad yili lḥal akkenni. Ur ḥṣiɣ ara tikli-w ma yella tezmer ad tili d lemtel, tezmer ad tili d amedya i wiyaḍ. Annect-agi ssarameɣ, yeɛni, ssarameɣ, qqaren-ak awer d aɣ-d-ssukksen, awer d aɣ-d-ssukksen medden, mais nekkini akken i tt-id-wwiɣ, ttwaliɣ d acennay, cennuɣ, xeddmeɣ ccnawi. Yal ma xedmeɣ tizlit, ur ẓriɣ ara ma teɛǧeb wiyaḍ, wagi ad as-islen. Alamma slan-as, ad ẓreɣ belli teɛǧeb-iten neɣ ur ten-teɛǧib ara. Donc, ttawiɣ-d annect-agi, ayen nniḍen, acu ad ak-iniɣ? Ur zmireɣ ara, lukan d lḥaǧa, win i yesɣarayen ayen nniḍen, i telli aɣerbaz, ad yili aɣerbaz igi ay yesseḥfeḍ i wiyaḍ. ayen i yessen. Nekkini d annect-agi i sɛiɣ, wwiɣ-t-id. Tura ad nebdu deg uḥric n lfen. Mi tikkelt tamezwarut i txedmeḍ aḍebsi n 45 tours, mačči d isem-ik i yellan sufella-s. Lewnis Lḥesnawi. Amek-itt teqsiṭ-agi? I tagi d taqsiṭ tezɛef-iyi aṭas. Tezɛef-iyi aṭas, axaṭer asmi d-yeffeɣ le 45 tours-nni, di 69, 69. Axaṭer ruḥeɣ ɣer Wehran, di Wehran i xedmeɣ, i ceǧǧleɣ iḍebsiyen imezwura. Iḍebsiyen imir-nni d les 45 tours. Deg yiwen uxxam isem-is Leḥn Lǧazayer. Acuɣer i tewweḍ arma d Wehran i wakken ad teskerseḍ? Wehran, axaṭer yella Wahab, i d-nehḍer, iwumi nessawaḍ sslam, ahat ad d-ittwali. Azul d aḥmayan. Wahab din i yella di Wehran, i yettili. U Wahab, seg wasmi bdiɣ, iḥemmel ad iɛawen. Anga yufa akkagi yezmer ad yawi aḥric-is i wakken ad iɛawen, ixeddem-it. Yexdem tamusni akked yiwen i yesɛan axxam-agi uceǧǧel. Axxam uceǧǧel iḍebsiyen, isem-is Yeḥya Lhadi, ad t-yerḥem Rebbi, yemmut seg wass-nni. Donc, yusa-d Lwehhab, yenna-d, ça y est, yenna-d, atan ṭṭfeɣ-ak-d anda ara tceǧǧleḍ, iyya-d ad tedduḍ, ad ndukkel nekk yid-s ar Wehran. Ndukkel, nruḥ ɣer dinna, akkagi i wwḍeɣ ceǧǧleɣ di Wehran, mačči di Lezzayer i ceǧǧleɣ. Ṣafi mi ceǧǧleɣ imir-nni, mbeɛd uɣaleɣ-d. Uɣaleɣ-d, sima sweǧden aḍebsi ad d-iffeɣ. Asmi sweǧden aḍebsi, wagi Yeḥya Lhadi-agi ur issin ara taqbaylit. Da yettma icennu ula netta. D acennay. Icennu s taɛrabt. Netta d acu i yessen di teqbaylit, issen icennayen mechuren. Yeẓra amek i d as-d-yusa di lbal Ccix Lḥesnawi. Alors, yenna-yas ad as-rreɣ Lewnis Ḥesnawi, i wakken, meḥsub c'est une publicité, i wakken ad ttwassneɣ. Nekk asmi walaɣ ldisk-nni, yeffeɣ-iyi leɛqel. Yeffeɣ-iyi leɛqel, ruḥeɣ armi d Wehran, uɣaleɣ ɣur-s. Uɣaleɣ ɣur-s, nemzaf, zeɛfeɣ-it, nniɣ-as ad tekkseḍ annect-agi. Ad tekkseḍ annect-agi, d acu, d'abord, d acu i d-yewwin nekkini ɣer Lḥesnawi? Lḥesnawi d acennay ameqqran, d acennay i d-inejren abrid-is acḥal aya, nufa-t yella uqbel ad d-laleɣ. D acu, acuɣer ay tawiḍ, ay terreḍ, ay tuqmeḍ isem? Bon, nemzaf akken cwiya, yuɣal ikkes-iten-id. Ldisk-nni yekkes-iten, mbeɛd agad i d-issufeɣ. Le tirage i d-ixdem mbeɛd, yekkes l'étiquette-nni, iɛawed-it-id, ixdem-d kan Ayt Mangellat. Voilà amek i teḍra. Taqsiṭ tamezwarut. Taqsiṭ tamezwarut. Ala, deg wayen i da tcennuḍ imir-nni, xaṭer tcennuḍ aṭas tizlatin n tayri. Kečč meẓẓiyeḍ, di l'entourage familial, di tallit-nni ahat yuɛer d akken yiwen ad d-yecnu tayri. Est-ce que tḥusseḍ belli terẓiḍ les tabous, terẓiḍ kra n tlisa di tmetti, tusa-d d lḥaǧa xaṭer ilmeẓyen akk, akken tinawin nezmer tkecmeḍ-asen akk ar wulawen-nsen, tenniḍ-d ayen bɣan, mais est-ce que lɛibad meqqren fehmen-k? Neɣ tḥusseḍ iman-ik tecniḍ kan tenniḍ-d ayen iqerriḥen, point à la ligne? Cniɣ-d ayen umi sḥulfuɣ. Cniɣ-d ayen umi sḥulfuɣ, ilaq ad t-id-iniɣ. Ilaq ad t-id-iniɣ, puisque kecmeɣ, bɣiɣ, kecmeɣ deg ubrid-agi n ccna, d ayen bɣiɣ ad cnuɣ. Yeɛǧeb neɣ ur yeɛǧib ara, ad t-id-cnuɣ. D'abord ad cnuɣ i yiman-iw. Mbeɛd ẓriɣ ad cnuɣ i wiyaḍ, ad slen wiyaḍ. Tura ma yeɛǧeb-iten ad yi-d-inin, ma ur ten-yeɛǧib ara ad yi-d-inin. Ad d-iban. Ad d-iban. Teggra-d di la famille, la famille, ad k-iniɣ ṣṣeḥ. C'est vrai, di lweqt-nni, llan les tabous et tout, meɛni nekkini, ad k-iniɣ ṣṣeḥ, ur d-ufiɣ ara n wugur. Ur d-ufiɣ ara n wugur, atmaten-iw ur ǧǧan-iyi, ǧǧan-iyi ad xedmeɣ, ur sɛiɣ anwa i, xaṭer lukan i d-kkren watmaten-iw ay d-inin, ḥbes ur cennu ara, ad ḥebseɣ. Ḥebseɣ, nekkni nesɛa-tt akka i d-nekker, gma-k ameqqran neɣ baba-k neɣ, ad ak-d-yini, ur tezmireḍ ad tɛeddiḍ awal-is. Meɛna atmaten-iw ur sɛiɣ wi yi-d-innan deg-sen, ur sɛiɣ wi yi-d-innan ur cennu ara, tebɣiḍ ad tecnuḍ, pourquoi pas. Ils étaient modernes, yettsemma, fehmen, ɣran d'abord. Ɣran, xaṭer tettekki-tt ula d leqraya deg wannect-agi. Atmaten-iw ɣran i sin, leɛmum-iw ɣran. Yettsemma ula d leɛmum-iw, ur sɛiɣ anwa i d-ikkren ay d-yini, d acu la txeddmeḍ akka, acuɣer i la tcennuḍ, neɣ ce qui fait ur ufiɣ ara n wugur si lǧiha-agi. Mi ara nmuqel, xas ulamma deg iseggasen imezwura kan, ad naf d akken amennuɣ ɣef tmaziɣt tesɛiḍ, mi txelqem tarbaɛt Imaziɣen en 68 waqila. 68. Annect-agi, ur tezmireḍ ara, ḥaca ma telliḍ tedreɣleḍ, tɛezgeḍ, ur sɛiḍ d acu i la tẓerreḍ. Annect-agi, d ayen i nettidir. Ad d-teffɣeḍ s azniq, ad tebduḍ, ad tidireḍ ugur-agi, ugur-agi n teqbaylit. Ssawḍeɣ-d i lweqt ideg ad temmeslayeḍ s teqbaylit, ad ak-d-imeslay wabɛaḍ s teqbaylit, ad twaliḍ ad yettmuqul idisan-is, ma yella wi s-d-islan neɣ ala. Yettsemma, nuɣal ad nettseḍḥi s teqbaylit, i wakken ad d-nenṭeq yes. Ma taweḍ akkenni, il y a un sentiment de révolte, ḥaca ma yella ur tesɛiḍ ara uḥulfu. Donc, annect-agi, ma yehwa-yak, mačči d nekk i t-id-isnulfan, mačči d taswiɛt, taswiɛt i t-id-isersen fell-aneɣ. Mais keččini, est-ce que le fait que tḥusseḍ tmuḥeqranit-agi, d akken ayen i d-teṭṭḍeḍ ɣer yemma-k taqbaylit-nni, yuɣal am akken d akukru ad tettmeslayeḍ deg iberdan, déjà le fait de la, ma tettmeslayeḍ, c'est un acte de militantisme i tallit-nni. Oui. Est-ce que daɣen atik yella waẓar di twacult, xaṭer ma d-neṭṭef ɛemmi-k Mbarek At Mangellat, yella même yiwen di tektabt n Germain, mačči Germain, Benjamin Stora, Ɛmara Ayt Mangellat, est-ce que yettili-yak winna neɣ ur yettili ara? D xali. Winna d xali. Ɛmara, netta yettekki l'Étoile nord-africaine. Yettekki di, c'est l'un des fondateurs de l'Étoile nord-africaine. C'est vrai, annect-agi, le militantisme-agi yella si zik di la famille-nneɣ. La famille-nneɣ, di la révolution, ad ten-irḥem Rebbi, acḥal i yemmuten di la famille-nneɣ, acḥal i d-ibeggnen iman-nsen, am Dda Mbarek. Dda Mbarek, yettsemma, c'est le côté politique. Côté politique, même le côté action. Illa gma-s, ɛemmi nniḍen, Dda Ɛebdella, ad t-irḥem Rebbi, winna ur nhedder ara fell-as, xaṭer il n'a pas fait la police, c'était un baroudeur. Yettsemma yewwi-tt-id direct, yeffeɣ s adrar, yeqqimen din. Dda Ɛmer, fell-as yeɛfu Rebbi, aṭas, ad ten-irḥem Rebbi irkel. La famille-nneɣ aṭas, aṭas i s-iruḥen. Aṭas i d, gma-agi fi d-nehder, wagi i yemmuten en 67, yekcem ɣer lḥebs, ṭṭfen-t di Wehran, en 1957. 1957, il avait 17 ans. Ṭṭfen-t pour acte terroriste di lweqt-nni. Sɛeddan-t en jugement. La première fois, ḥekmen-as à perpétuité. Ḥekmen-as i ṭul leɛmer-is. Mbeɛd mi yuɣal en appel, ḥekmen-as 20 sna, axaṭer il était mineur. S 20 sna. Si 57, yesɛedda 5 snin lḥebs. Yettsemma yeffeɣ-d en 62 mi tefra lgirra. I d-iffeɣ. Même leqraya-s ikemmel-itt di lḥebs. Donc, annect-agi, c'est vrai, d tidet, nesɛa-t di la famille, nesɛa, zemreɣ ad d-iniɣ, annect-agi sɛant Leqbayel. Nesɛa-t. Zad axaṭer am akka, yettsemma, ma tili tmeḥqranit, bnadem, ḥaca ma yella ur yesɛi ara uḥulfu. Ilaq ad yekkes ddel ɣef yiman-is, ad ixdem ayen umi yezmer. Donc, annect-agi, icebba-yi Rebbi, yal aqbayli yesɛa-t. Win iwumi ur tettunefk ara tegnit, gar win iwumi ur tettunefk ara tegnit d win iwumi tettunefk tegnit, wamma annect-agi akk nesɛa-t. Voilà. Tizlatin timezwura, mi aṭas n tayri i deg yellan, xaṭer meẓẓiyeḍ, d ilemẓi, tneṭqeḍ-d ayen yellan deg wul-ik, neɣ Lewnis mačči d win i ixeddmen isefra i wakken i lɣaci, mi yeqqar-d kan ayen i yettḥulfu yal tallit? Tura ɣas akkenni nettwaḥqer di lakul, ɣef tmaziɣt, nettwaḥqer deg ubrid, meɛni tayri tella, tella xaṭer meẓẓiyit. Win ur nettḥulfa ara, yettsemma, on nous a confisqué notre enfance, d tidet. Nekker-d deg wacu i d-nekker. D acu i nwala di ddunit. Nekker-d tqubel-aɣ-d lgerra akked Iṛumyen. Lgerra-nni tewwi-d lexṣaṣ, tewwi-d lxuf, tewwi-d laẓ. Annect-agi akk nɛedda-d, 4 snin di leɛmer-iw asmi tekker lgerra. Newwi-tt-id akkenni, asmi tefra lgerra, 12 n sna di leɛmer-iw. Yettsemma, ma i d-hedren lɣaci f lgerra, nniɣ-as, d nekkni akk i d imjuhad imeqqranen, d arrac, acuɣer? Axaṭer ur nessaweḍ ara ad nennaɣ, ad nerr f yiman-nneɣ, meẓẓiyit. Donc, lbaṭel yettḥaza-yaɣ lbaṭel, ur nezmir ara ad nerr f yiman-nneɣ. Azgal ur d aɣ-izgil ara. Wamma win meqqren i izemren ad ikkes ddel ɣef yiman-is, iffeɣ s adrar, yenɣa, yemmut. Ma d aqcic, d acu ara yexdem meskin? Ad yettwali lbaṭel, yerna yefhem-it. Axaṭer di leɛmer-nneɣ, si 4 snin ad tfehmeḍ yakk ayen ad tettwaliḍ. Donc, nɛedda-d seg wannect-en, rnu-yas daɣen en 62, nǧeɛl kulci igerrez, rnu tameḥqranit nniḍen. Yettsemma, lgerra tettak-aɣ i tayeḍ. D acu, tella lgerra i d-yennan isem-is, tella lgerra ur d-nenni ara isem-is. D aya. Est-ce que d acu i k-yeǧǧan deg yiwet gar tezlatin-ik, tenniḍ-as, anef-iyi-d cennuɣ, fehmet-iyi a medden, mačči ɣef tin i d... Ahat, ahat. Ih, balak d annect. Balak d annect-nni kamel. C'est-à-dire, llant aṭas n leḥwayeǧ i teffreḍ deg wul-ik, mačči teffreḍ-tent, maca ffɣent-d s wudem nniḍen. Ɣas akkenni, lgerra tekkes-aɣ temẓi-nneɣ. Meɛni, neḥwaǧ ayen nniḍen, neḥwaǧ ayen i tteḥwiǧin akk yilmeẓyen n ddunit. Ilemẓi yettxemmim ɣef tayri. C'est naturel. Annect-agi, leḥwayeǧ timezwura i d-yusan di lbal, d isefra n tayri. Mačči d ixtareɣ, mačči d nekk i yextaren. Uriɣ ayen umi ḥulfaɣ. Tecniḍ ayen teddreḍ, neɣ tecniḍ ayen teɣriḍ, neɣ tecniḍ kan ayen tḥulfaḍ? Tura deg wannect-agi, tudert, illa wayen ddreɣ, illa wayen urgaɣ, illa wayen ttarguɣ, illa wayen ttmenniɣ, illa wayen, d annect-agi yakk. Yezmer ad d-yini bnadem yessefruy kan ɣef wayen i iɛic, ɣef wayen i yedder, neɣ, yettsemma illa wayen i yedder, illa wayen i iwala, illa wayen i iḥulfa, mebla ma yedder-it, mebla ma yeẓra-t. D annect-agi yakk. D annect-agi i d-ibennun win yettarun. Amek i as-teqqarem s teqbaylit, win yettarun? Amyaru? Amyaru. Amyaru. Xaṭer ugadeɣ ad d-iniɣ amyaru, ad yili d astilu. Wala d imru. Imru, d'accord. Donc, d annect-agi akk i d-ibennun amyaru. Win i yettarun, ama d timucuha, ama d isefra, yettsemma amdan i ixeddmen annect-agi, d annect-agi akk i t-ibnan, d annect-agi akk i t-issawaḍen. Amek i teddreḍ iseggasen imezwura, xaṭer tebdiḍ meẓẓiyeḍ, 17 iseggasen di leɛmer-ik, tettwassneḍ d'un seul coup, tuɣaleḍ ḥemmlen-k aṭas yimdanen, ttaken-ak tasfelda, smeḥsisen-ak i tezlatin-inek. Temẓi-inek, tenniḍ belli tekkreḍ di lgirra. Donc, lḥif ɣer lḥif, est-ce que twejdeḍ i la célébrité neɣ tɛaceḍ am akken normal? Ɛiceɣ-t, enfin, normal, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-iniɣ akkagi. Meɛni ur ttqubleɣ ara ṣṣifa i d-yessexlaɛen, neɣ, non, qubleɣ ṣṣifa i d-iɛeǧben. I d-iɛeǧben, axaṭer ma txedmeḍ lḥaǧa, ad twaliḍ belli teɛǧeb wiyaḍ, d ayen akka yessferḥen. Ad skiddbeɣ ma nniɣ-d belli ur friḥeɣ ara mi walaɣ belli ayen i d-xedmeɣ yeɛǧeb wiyaḍ. D lekdeb. Yeɛǧeb-iyi lḥal. Yeɛǧeb-iyi lḥal. Donc, d annect-nni i d-ittawin tamusni ɣer medden, sɣur medden. Ɛiceɣ-tt normal. Acu, bnadem, d acu? Ad neggzeɣ s igenni, neɣ? Axaṭer tikwal llan wid, mi ara ilin meẓẓiyit, am akken ur bnan ara ad uɣalen ad ttwassnen akter. Llan wid i yecnan aṭas iseggasen, ur sɛan ara le public meqqer, llan wid i yebdan imir imir sɛan un grand public, dinna tikwal llan wid yettecḍen, llan wid yettḥezziben. Ɣef wacu akka i d-fkiɣ asteqsi, est-ce que Lewnis d win i iḥezzben, neɣ d win i yewwin abrid am akken acemma ur yeḍri? Ur ḥezzbeɣ, ur ccḍeɣ. Yettsemma kemmleɣ deg wayen i xeddmeɣ, kemmleɣ-t akken i ssneɣ. Akken i ssneɣ, akken i uɣeɣ tannumi xeddmeɣ-t, kemmleɣ akkenni. U tsemma ur sɛiɣ d acu i ibeddlen ɣur-i. Tidet, ma yella, par exemple, iseggasen-nni imenza, lɣaci ur d-yessinen ara. Ssnen wi la icennun, ma ur d-yessinen ara akkagi. Donc, aṭas, aṭas, aṭas n leɛwam i qqimeɣ akken, ur xeddmeɣ ara timeɣriwin. Donc, anda ad iwalin lɣaci? Ur d-yessinen ara. Donc, leḥḥuɣ, sɛiɣ am wi yeẓran. Est-ce que tella une anecdote anida tikwal ad tleḥḥuḍ, ad tesleḍ i lɛibad heddren ɣef Lewnis At Mangellat, kečč tettɛeddiḍ zdat-sen? Ttɛeddiɣ, selleɣ-asen cennun, sɛeddayen-d tuɣac. Tuɣac, oui, bla ma ẓran belli, mais bon, annect-nni yettma yuɣal ikkes, yuɣal ikkes, axaṭer mbeɛd usant-d tmeɣriwin di les salles. Anta tikkelt tamezwarut i tuliḍ sur scène? Cukkeɣ tikkelt tamenzut i uliɣ sur scène akked le groupe Imaziɣen, asmi d-nexleq le groupe Imaziɣen. Meɛni le groupe Imaziɣen-nni, yettma yeffer-iyi. Yettma nella di rebɛa neɣ ma di xemsa yid-neɣ, u d tarbaɛt. Anwa ismawen akk di rebɛa yid-wen akk i yellan? Yella Leɛmara Buxalfa, yella Lhacmi Ayt Qasi, yella Ǧaɛfar Fettuci, yella Adur, ad t-yerḥem Rebbi, Malik, yewweḍ leɛfu Rebbi waḥed ɛamayen ayagi. Akkagi, ula di xemsa neɣ ma di setta, u llan agad tsemma des sympathisants i d aɣ-ittenkurajin akkagi, mebla ma ttekkin di le groupe. Am Ɛetmani, par exemple. Ɛetmani iḥemmel ad aɣ-yenkuraji, imir-nni mechur. Ɛetmani yuɣal mechur tazwara mi iɛedda deg Iɣennayen Uzekka, iban-d, tbeggen-it-id la chanson-nni Tebɣiḍ-iyi bɣiɣ-kem. Ixdem-itt-id, texdem, un grand succès. Un événement. Mais ḥemmleɣ-t axaṭer ur t-iffiɣ ara leɛqel. Ɣas akkenni yuɣal mechur et tout, mais yeqqim toujours bien. Donc, wid-nni, aṭas, Dalil Ɛumar, ad t-yerḥem Rebbi, daɣenni, il sympathisait akkenni. Anwa s-ifkan isem i terbaɛt-nwen, tarbaɛt Imaziɣen? Imaziɣen, wellah ma zemreɣ ad k-d-iniɣ akkenni. C'était un nom collégial. Nufa-t-id, tsemma, nemmeslay fell-as, et puis ur cukkeɣ ara ad yili wabɛaḍ deg-neɣ ad k-yinin d nekk i t-id-yufan. Waqila, imir-nni, awal-agi, Imaziɣen, imir-nni yebda tsemma la d-ittban la contestation. Donc, c'est tout naturellement i t-nextar. I tura, Lewnis At Mengellat, mi yuli tikkelt tamezwarut sur scène, Lewnis At Mengellat mačči tarbaɛt. Nexdem la fête annuelle n Tegzirt. En 69. 69, iruḥ-d lmir n Tegzirt, iruḥ-d, isteqsa-d di ṛṛadyu. Isteqsa-d di ṛṛadyu, nnan-iyi-d, semlalen-aɣ. Yenna-d ma d kenwi umi qqaren le groupe Imaziɣen. Nniɣ-as d nekkni. D nekk i iceggɛen yettsemma ad qableɣ f yisem le groupe. Yenna-d voilà, yenna-d nekkini d lmir n Tegzirt. Bɣiɣ ad d-truḥem ad txedmem les galas di 3 yyam-agi, nesɛa 3 yyam, la fête annuelle n Tegzirt. Bɣiɣ ad d-tasem ad txedmem la fête-agi. Nniɣ-as ur ẓriɣ ara ma, nniɣ-as nekk aql-aɣ tsemma, tura i nebda. Ur ẓriɣ ma nezmer ad nqabel akkagi timeɣriwin ideg ilaqent les professionnels. Yenna-d, iniɣ d kenwi umi qqaren le groupe Imaziɣen. Nniɣ-as d nekkni. Yenna-d ihi, maɛlic, akken tecnam ilha. Imi d kenwi i isemman akka iman-nwen, d kenwi bɣiɣ ad n-tasem. C'était un grand, yenna-t isem-is, militant n tmaziɣt. Lmir-agi. Ad t-id-idker Rebbi s lxir, balak mazal-it ar tura. Donc nruḥ, mais ur nettkil ara ɣef yiman-nneɣ. Mais dinna di ṛṛadyu, aṭas i d aɣ-iḥemmlen, nemyussan, tsemma, l'émission n Crif Xeddam, ssnen-aɣ yakk agad-nni i ixeddmen yid-s, c'est tout. Donc, nenna-yas i Dda Crif, Dda Crif yenna-d ur zmireɣ ara, yeɛni, je peux pas vous promettre akkagi, yenna-d, mais ma yella tettunefk-iyi teswiɛt, zemreɣ ad n-ruḥeɣ, aql-i ad n-ruḥeɣ, yettsemma ad ken-ɛawneɣ dinna. Winna Ɛebdelmajid Bali, ad t-id-idker Rebbi s lxir, imir-nni, il animait la jeunesse enfantine di la chaîne 2. Yenna-d ur ttagadet, ad n-awiɣ ilmeẓyen n la jeunesse enfantine, ad ken-nɛawen dinna sur place. Si Muḥemmed Ben Ḥanafi, ad t-yerḥem Rebbi, daɣenni iruḥ-d, yenna-d ur ttagadet, aql-i yid-wen. Tsemma, nḥulfa d yiman-nneɣ, aṭas i wen-d-yefkan afud. Aṭas i ɣ-d-yefkan afud, u ddan-d yid-neɣ. Iba Crif Xeddam yeṭṭef deg wawal-is. Au deuxième jour, deg wass wis sin n tmeɣra-nni n Tegzirt, almi i débarqué, dduklen, iruḥ netta d Newwara. U cnan-d dinna di la fête-nni. Donc, nexdem une fête réussie, mačči kan, mačči, Est-ce que d ṣṣeḥ, di tallit-nni, mi truḥem ar Tegzirt, qublen-ken-id s tezlatin n Sliman Ɛazem? Oui. Sliman Ɛazem, il était interdit. Mais lmir-nni yexdem les haut-parleurs, yexdem le disque n Sliman Ɛazem, nekcem ɣer Tegzirt, nesla i Sliman Ɛazem ad d-yettarra ṣṣut yakk di les collines-nni, yakk di tɣaltin-nni n Tegzirt. C'était quelque chose de lḥaǧa i d aɣ-iswehmen irkel. Mais nufa lɛibad ur nettagad ara. Am akka, ça nous a donné une bonne leçon quand même. Neẓra belli Lewnis At Mangellat d amedyaz yettaru aṭas tizlatin, mi tecna tizlatin n Dda Kamal, Kamal Ḥemmadi. Amek i textareḍ ad tecnuḍ tizlatin n Dda Kamal? D kečč i s-yessutren, neɣ d Dda Kamal, xaṭer imir Dda Kamal daɣen d tigejdit, yexdem aṭas tizlatin i wiyaḍ. Amek i tella, acḥal n tezlatin i tecniḍ, u amek i d-yeḍra? Kamal d win yettɛawanen, win i iḥemmlen ad iɛawen. Ulac win i yebdan lfen, i iruḥen ad isenned ɣer-s, iwexxer-as. Qlil, leɛmer i d-mlaleɣ abɛaḍ ay d-yinin belli iḍleb-as i Kamal ad t-iɛawen, ur t-iɛawen ara. D win yettɛawanen. Walaɣ-t ixeddem tizlatin et tout, walaɣ cennunt-tent wiyaḍ. Nniɣ-as, nekk i s-innan. Nniɣ-as, ula nekk bɣiɣ ad cnuɣ, ma xeddmeɣ iman-iw imiren. Xeddmeɣ iman-iw tizlatin. Meɛni llant tezlatin, ad tt-id-yeɛreḍ akkagi zdat-i, teɛǧeb-as, iniɣ tagi, madabik, ma yella ur tesɛiḍ i wumi tt-tefkiḍ, aql-i d nekkini ad tt-icnun. Akka i nelḥa. Waṭas n tezlatin-ines i cniɣ, ferḥeɣ yis-sent, ɛeǧbent-iyi, d imi tent-cniɣ akk, ur yi-ɛǧibent ara, ur tent-cennuɣ ara. Voilà, donc, u Kamal d yiwen, tsemma lukan d abɛaḍ meḥsub i d-ibeggen iman-is akkagi, yessemɣar iman-is neɣ kra, ur cukkeɣ ara meḥsub ad yili wannect-agi. Mais Kamal, yettsemma, d yiwen iḥemmel ad, Kamal nettemyili. Nettemyili akkagi. D acu i s-iferḥeɣ aṭas. Ça, c'était une grande vedette. Nekkini ruḥeɣ bdiɣ. Ma nekcem, tedduɣ yid-s akkagi, asmi i nxeddem tuɣac-agi irkel, imir ur ttwassneɣ ara. Ma ad iqeddem i wabɛaḍ, yettqeddim-iyi toujours, sinon, c'est un parent. Yettili-yi. Et le fait ideg ad iyi-qerreb, ad iyi-qeddem i wabɛaḍ belli ttiliɣ-as, yettma, yettban-iyi-d belli mačči d win i yessemɣaren iman-is, mačči d win i iḥesben iman-is nnig wiyaḍ. Donc, f annect-agi i t-nḥemmel yakk Kamal. U icebba-yi Rebbi, ula d agad i yecnan nniḍen, annect-agi yettekki-tt di lextyar i xtaren ad cnun tizlatin n Kamal. Xtaren-t f lǧal n Kamal s yiman-is. Est-ce que d ṣṣeḥ Kamal Ḥemmadi, même asmi d-tusiḍ ɣer Fransa, tikkelt tamezwarut ad tecnuḍ di l'Olympia? Netta ixdem-ak une surprise, niqal tugiḍ ad tecnuḍ kečč di l'Olympia. Tameɣra tamezwarut i txedmeḍ di l'Olympia, 78, waqila. 78. Akka? Niqal ccɣel am akken tenna-s, ur wjideɣ ara ad ɣenniɣ l'Olympia. Non. La. Wi k-yennan annect-agi? Kamal. Kamal. Balak. Wellah ma cfiɣ. Ma yenna-yak Kamal d ṣṣeḥ. Ma yenna-yak Kamal akkagi, c'est que d ccfaya ur cfiɣ ara. Ḥkiɣ-d amek i teḍra, xaṭer tikkelt tamezwarut ad tusiḍ gar di Fransa, ad txedmeḍ l'Olympia 78. Non, tura Fransa, c'est un peu spécial. Nekk asmi ruḥeɣ ɣer Fransa en 74, tikkelt tamenzut, ufiɣ-n icennayen cennun di leqhawi. Di leqhawi, nekk ur cennuɣ ara, nniɣ-as ur cennuɣ ara di lqahwa. Tsemma, aṭas i iwalan annect-agi, belli ssemɣareɣ iman-iw. Nniɣ-as walit akken d awen-ihwa. Xaṭi, mačči d, ur ḥmileɣ ara, ur yi-yeɛǧib ara lḥal. Voilà. Ur yi-yeɛǧib ara lḥal. L'éditeur di lweqt-nni, Brahim Unaṣer, les éditions Cléopâtre. Nniɣ-as, yenna-d ma nexdem, meḥsub, d acu i tebɣiḍ nexdem à part les enregistrements. Nniɣ-as muqel les galas, muqel les salles. Acuɣer icennayen yakk xeddmen di les salles, nekkni ḥaca leqhawi i nesɛa, neɣ? Yuɣal xedmeɣ le premier gala, le premier yakk amenzu, xedmeɣ di Argenteuil. Dans une salle. C'est une très belle salle, ɛawdeɣ-as il y a 2 ans de ça, di Argenteuil. D le gala amenzu. Mbeɛd, anwa aseggas? En 74, dans 75? Akken, balak 74. 74, Argenteuil. Cfiɣ, tikkelt tamenzut mi ruḥeɣ din, ɣer Fransa, i d-ruḥeɣ, i cniɣ di Argenteuil. Mbeɛd seg-s akkin, la même année waqila, neɣ 75, ur zmireɣ ad ak-d-awiɣ les dates, meḥsub ur cfiɣ ara mliḥ. Xedmeɣ la Mutualité. La Mutualité. Dɣa, ça a lancé, ayen isem-is, le processus-agi des galas. Après, l'Olympia, cukkeɣ d Brahim Unaṣer i tt-id-iproposin, meḥsub, texdem, c'était un très bon éditeur, Brahim Unaṣer. Dommage, tura yeḥbes lxedma-s. D yiwen i izemren mliḥ, mliḥ i lxedma-agi, ixdem-itt tgerrez. Donc, Nurgan, cfiɣ, tura-agi d-tenniḍ, ur d as-cfiɣ ara, meɛni nezmer ad nessemlil ayen umi cfiɣ yakk d wayen umi yecfa Kamal, ad d-naf d acu i yellan. Asmi d-leḥqeḍ dagi ar Fransa, daɛna tik, xaṭer aṭas daɣ inaẓuren i yellan dagi, ttɛicen dagi di Fransa, aṭas n yergazen daɛna tik, les exilés politiques i d-yusan ar dagi di Fransa. Gar-asen temlaleḍ Si Lḥafiḍ akked Sliman Ɛazem. Ḥku-yaɣ-d timlilit kečč akked Si Lḥafiḍ, akked Sliman Ɛazem. Si Lḥafiḍ, ad t-yerḥem Rebbi. Mlaleɣ-t, mačči kan akka. Mačči kan akka, mlaleɣ-t axaṭer yettɛassa agad i d-yettasen si tmurt d ijdiden, i wakken ad ten-iɛawen, i wakken ad sen-ifk afud. Donc, yesla, yella, tsemma ma d-yas akka wabɛaḍ d ajdid, tella lqahwa di le 20e, aṭas nettemlili ɣer Circle, donc yesla certainement. Akkagi t-ssneɣ, iruḥ-d, yewwi-d yid-s, yedda-d yid-s Remḍan Saɛdi. Remḍan Saɛdi, dɣa iqeddem-d iman-is, il s'est présenté, Si Lḥafiḍ et tout. Yenna-d, voilà, yenna-d ata Remḍan. Di lweqt-nni ixeddem, d netta i yeṭṭfen imir-nni ṛṛuḥ di le FFS, Si Lḥafiḍ. Si Lḥafiḍ, c'était le FFS imir-nni. Yenna-d atan Remḍan Saɛdi, c'est un étudiant, il était étudiant di Vincennes imir-nni. Remḍan. Effectivement. Yenna-d, voilà, netta meḥsub ad k-idirijin akka cwiya, ayen ur tessineḍ ara, neɣ ayen i tebɣiḍ ad teẓreḍ, ayen i tebɣiḍ ad tissineḍ, ayen i teḥwaǧeḍ. Donc, yettsemma ḥulfaɣ d yiman-iw belli mačči weḥd-i. U Si Lḥafiḍ, ad t-irḥem Rebbi, d ayagi i ixeddem. Ur ixeddem ara kan le militantisme-nni politique, yettqaraɛ, yettḥadar, même agad i d-yettasen akkagi. Imir-nni mi d-usiɣ, acḥal, 24 sna di leɛmer-iw. Imir-nni, donc, j'étais jeune, relativement jeune, ur ssineɣ ara Fransa. Donc, akkagi i d-teɣli tmussni akked Si Lḥafiḍ. U seg wass-nni, almi d asmi i yemmut, ad t-irḥem Rebbi, neqqim d leḥbab, neqqim d, ur tezmireḍ ara ad tkerheḍ yiwen am Si Lḥafiḍ, neɣ ad temxalafeḍ yid-s. D yiwen urgaz. Ayagu, anwa aseggas i s-txedmeḍ tizlit n Ayagu? 78. Justement. 78, 79 i d-teffeɣ waqil, 79. Amek i d-tlul taɣect, u amek i d-yekcem deg usefru Si Lḥafiḍ? Amek, imi tettaruḍ tizlit-nni Ayagu? Ayagu, le thème-ines d win yenfan, i la yesteqsayen agu. Donc, win yenfan, d wi d-iruḥen di lbal-iw, d Si Lḥafiḍ. Si Lḥafiḍ, c'était le premier exilé, yeɛni yettqadareɣ, yessneɣ, d'ailleurs, nniɣ-as meḥsub asmi i bdan yergazen am wagi ad d-neffun si tmurt-nsen, i neẓra belli tamurt tehlek. Amer d lebɣi, irgazen am wid-nni ad qqimen di tmurt, nitni ay irefden tamurt. Mais bon, yella wayen illan, donc ufan-d iman-nsen, nfan-d. Donc, mi bɣiɣ ad xedmeɣ le thème-nni, le thème n l'exil, ur yezmir ad d-iruḥ wabɛaḍ nniḍen zdat Si Lḥafiḍ di lbal-iw. Voilà, d acu i d-iwwin Si Lḥafiḍ di taɣect-nni. Timlilit gar-ak akked Sliman Ɛazem, xaṭer Sliman Ɛazem daɣ d tagejdit. Oui. Sliman Ɛazem yella, en 74 mi wwḍeɣ ɣer dinna, yiwen chauffeur de taxi, Iwaḍiyen, yenna-d ma tebɣiḍ ad teẓreḍ Sliman Ɛazem, nniɣ-as bien sûr, yenna-d ẓriɣ anda i icennu. Yenna-d ẓriɣ anda i icennu. Nniɣ-as ad nruḥ ad t-id-nẓer. Tissineɣ uma as-sleɣ. Donc, nruḥ anda, nekk ǧeɛleɣ ad n-afeɣ Sliman Ɛazem, ɣur-neɣ, c'était une légende vivante. Neẓra ara, ur t-id-nettṣewwir ara ɣur-neɣ akkagi d lɛebd am lɛibad nniḍen. C'était, je sais pas, une entité particulière. Donc, asmi t-walaɣ belli d lɛebd, d ayen i d-yeswehmen. Il te met à l'aise. Awal aẓidan, c'était quelqu'un d'extraordinaire. Donc voilà. Tikkelt tamenzut i d-usiɣ ɣer Fransa, ɣur-i zzher, mlaleɣ d sin lɛibad i f ara cfuɣ alma d asmi mmteɣ. U deg wayen ilhan, ama d Sliman Ɛazem, ama d Si Lḥafiḍ. Asmi Sliman Ɛazem, d acu s-tenniḍ asmi temlaleḍ tikkelt tamezwarut? D acu s-tenniḍ, d acu d ak-d-yenna? Nemlal akked Dda Sliman. Bon, yeẓra si tmurt i d-usiɣ, il m'a mis à l'aise. Tsemma yesserḥeb yes-i kullec. Yemla-yas-d winna le chauffeur taxi-nni i d-yewwin. Yenna-yas d leflani, yenna-d sliɣ yes-k, yenna-d teɛǧeb-iyi yiwet si tuɣac-ik, teɛǧeb-iyi mliḥ, lehlak i ǧǧadiyen. U yeḍleb-iyi-d ad as-awiɣ, ad as-dédicaciɣ, ad as-awiɣ le disque, le 45 tours di lweqt-nni. Alors, tu imagines, Slimane Azem, qui était une légende vivante et tout, uɣaleɣ ttxemmimeɣ akka weḥd-i iman-iw, Slimane Azem yeḍleb-iyi-d le disque-inu, mais c'est quelque chose d'extraordinaire. U ẓriɣ belli yexdem annect-agi i wakken ad yefk lqima. Donc, lɛibad am Slimane Azem sseḥfaḍen-aɣ amek ad nettarra lqima i wiyaḍ. Amek ma yella iruḥ-d wabaḍ, amek ad tqableḍ, amek ad as-tekkseḍ akukru. Ma yella, xaṭer ad teẓreḍ, ad truḥeḍ ad teẓreḍ yiwen am Slimane Azem, ala kukru ad tkukruḍ. D tidet, kukraɣ, ur ẓriɣ ara. Mais akken i yi-d-iqubel, akken i yexdem, uɣaleɣ walaɣ-t akken nniḍen. Walaɣ-t akken nniḍen. U d yiwen lɛebd isgi, iswuɣur ad d-tḥefḍeḍ. Mačči kan s tuɣac-is, ad d-tḥefḍeḍ s tudert-is. Est-ce que tqeṣṣreḍ justement kečč akked Slimane Azem ɣef tudert-is, ɣef rrwaḥ-is ar tmurt? Est-ce que d acu i d ak-d-yeḥka neɣ ala? Tura ayen i yi-d-yeḥka ur k-t-id-ḥekkuɣ ara. Axaṭer lukan i yebɣa ad t-id-iḥku, ata yeḥka-t-id. Donc, mačči d nekkini, ayen i yi-d-yeḥka, mais quand même, yelha, steqsaɣ-t. I umezruy, xaṭer keččini akken i tesɛiḍ la curiosité, testeqsaḍ Dda Sliman. Nekk ass-agi ad ferseɣ ad k-steqsiɣ. Xaṭer Dda Sliman yenna-yak-t-id, kečč i t-id-nniḍ, nekkni ad t-id-neǧǧ i wiyaḍ. Ma d agla kečč teffreḍ, donc yiwen wacu ad t-iẓren. Mačči d tawafra, meɛni ur ẓriɣ ara, axaṭer nekkini ad tfehmeɣ belli lukan i yebɣa ad t-ẓren yakk lɣaci, ayen i yi-d-yenna, talaqlat ayen-nat. Mačči d ayen i ixuṣṣen ɣur Sliman Ɛazem, ur s-yeɛriq ara ad t-id-ixdem di tektabt, ahat ixdem-it-id, ahat yura-t-id. Aṭas i yuran ɣef Sliman Ɛazem. Ahat yenna-t-id i wiyaḍ i t-id-yennan. Lukan i yebɣa ad t-id-yini, ata yenna-t-id i wagad i yettarun. Ata yeṭṭef-d aneɣmas iwumi ad d-yeḥku. F ayagi ur zmireɣ ara ad d-ḥkuɣ ayen i d-yeḥka. Ɣef acu i t-testeqsaḍ? Steqsaɣ-t ɣef kullec. Ayen i nsell di lweqt-nni. Donc, ayen akk i tsellem dinna, tebɣiḍ ad teẓreḍ? Bɣiɣ ad t-ẓreɣ i yiman-iw. Mačči ad d-ffɣeɣ syin ad t-berrḥeɣ. Bɣiɣ ad t-ẓreɣ, axaṭer Sliman Ɛazem, Est-ce que ayen i k-d-yenna Dda Sliman, d ayen akk ẓran akk medden tura, neɣ llant lḥaǧa i k-d-yenna Dda Sliman, mazal ur tt-ẓran ara lɣaci? Zmireɣ ad ak-d-iniɣ. Llant ahat leḥwayeǧ ẓran-tent lɣaci, llant leḥwayeǧ ur tent-ẓrin ara. Ur tent-ẓrin ara, neɣ ur ḥṣiɣ ara tura ma yella melmi, am akka, nehder-d ɣef uneɣmas, ma yeẓra abɛaḍ ineɣmasen i t-id-yuran, mačči d ayen ɣriɣ deg uǧarnan neɣ kra, ma ahat yenna-t-id, ur ẓriɣ ara. Meɛni, évidemment, steqsiɣ-t d acu i t-id-inefɛen, d acu i t-id-iwwin, amek i yewweḍ almi, xaṭer il y avait des questions, il y avait des questions cwiya. Lukan ad uɣaleɣ ɣer usefru-inek. Ad tesmektiḍ Dda Sliman, tacaqurt i d as-yennan, Annect-nni d ayen ẓriɣ-as-d afus. Oui. Est-ce que nezmer ad nekrez ciṭuḥ neɣ ahat ad neɣz ciṭuḥ? Yella ufus, neɣ tella lḥaǧa teqqim deg wayen i k-d-yenna Dda Sliman, tenna-tt-id s wudem nniḍen, neɣ d asmekti kan? Xaṭi, dinna d ayen yeɛnan isefra. D ayen yeɛnan isefra. Annect-agi nesɛa-t di lemtel. Nesɛa-t d lemtel ɣur-neɣ. Qqaren-ak d ttejra i d as-yennan i tgelzimt, tenna-yas, acuɣer tḍurreḍ-iyi, tḍurreḍ-iyi, tettqeddireḍ deg-i, tenna-yas tagelzimt, tenna-yas afus seg-m. Dda Sliman, ad t-irḥem Rebbi, yenna-t-id s usefru. Yenna-t-id s usefru. Asmi bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-fkeɣ amedya-agi, l'exemple-agi, ula d nekk bɣiɣ ad t-id-fkeɣ deg yiwet tezlit. Ur bɣiɣ ara ad t-id-xedmeɣ am wakken d nekk i t-id-yennan d amezwaru. Nniɣ-d akken i d as-yenna, ttmektit-d Sliman, acaqur d ttejra s-yennan, ẓriɣ ad s-id-taweḍ afus. Donc, rriɣ-as i Dda Sliman ayen i d-yenna. Ayen i d-yenna, smektiɣ-t-id, smektiɣ-d ayen i d-yenna, u nniɣ-d wi t-id-yennan. D ayagi. Donc, ayen i k-d-yenna Dda Sliman, ad tjemɛeḍ kan iman-ik, neɣ yiwwas ad ɣ-t-id-tiniḍ? Ay, ur ẓriɣ ara. Ahat, annect-agi, ttma lukan lliɣ d aneɣmas, ata uriɣ-t-id. Ahat. Uriɣ-t-id, mais talaqli ata ad as-ḍelbeɣ, ata ḍelbeɣ-as i Dda Sliman, ad s-iniɣ ma yi-tɛemmdeḍ, ad d-aruɣ ayen d-tenniḍ. Xaṭer ahat lukan i ruḥeɣ s wudem uneɣmas ɣur Dda Sliman, ahat ur d-yettmeslay ara yid-i akken d-yemmeslay ass-nni. Ahat ur d-iḥekku ara ayen i d-yeḥka. Amek, f ayagi yeẓra umi d-imeslay. Ur d-imeslay ara i uneɣmas. Imeslay-d i yiwen ilemẓi i yebdan ccna, i iruḥen, yemlal, yesɛa zzher, yemlal d yiwen umeqqran am Sliman Ɛazem, yebɣa ad imeslay yid-s. Steqsaɣ-t tidet, d isteqsiyen i s-fkiɣ. Meɛna ur s-nniɣ ara ayen ay d-waǧbeḍ, ayen ay d-tiniḍ, ɣur-k atan ad t-id-aruɣ. Neɣ ɣur-k atan ad t-ḥkuɣ i wiyaḍ. Non. Donc, f annect-agi. Voilà. Di tudert-ik, imir-nni, di aṭas n yergazen deg yidles i temlaleḍ, am Dda Lmulud, am Kateb Yasin, am Syaxem, yal, mačči d yiwen ad t-id-bedreɣ, mais ahat yal argaz neɣ yal tameṭṭut, tella lḥaǧa i d-tleqḍeḍ ɣur-sen? Bien sûr. Amek i yettissin umdan? Amdan mačči di lakul kan ad yissin, ayen ad yissin di lakul. Lakul tameqqrant, aɣerbaz ameqqran, d ayen i d-nettiḥfiḍ ɣur lɛibad lɛali. Ɣur wagad iwulmen. D win i d aɣerbaz n ṣṣeḥ. Qqaren-as aɣerbaz n ddunit. Sɛiɣ zzher, ssneɣ akk wigi i d-tenniḍ, am Dda Lmulud, am Kateb Yasin, am Isyaxem, ad ten-yerḥem Rebbi. Am agad i mazal tura, mazal aṭas i mazal, aql-aɣ ad d-nettissin sɣur-sen. Tamusni-agi, alamma d asmi ay yemmet bnadem, ay yeḥbes tamusni. U daɣen, tikwal, ma neqqim di temsalt-agi n tmusni, tikwal tzemreḍ ad d-tissineḍ ɣur uqcic amecṭuḥ. Ur ḥeqqer ara tamusni. Ur teẓriḍ ara anga ad tt-tafeḍ. Donc, d ddunit s yiman-is i d tamusni. Anda truḥeḍ ad d-tawiḍ. Anda truḥeḍ ad d-tawiḍ. Deg wayen i yettaru Lewnis At Mangellat, imi ara taruḍ tazlit neɣ asefru, tettfakaḍ-t neɣ tikwal tettɛeṭṭileḍ deg-s? Amek i iḍerru tira Lewnis At Mangellat? Tira ur ttɛeṭṭilent ara. Ttɛeṭṭilent ara. Tikwal ma as-iniɣ i walbeɛḍ, taɣect-agi uriɣ-tt di ssaɛa, uriɣ-tt di nnefṣ n ssaɛa, neɣ di nnefṣ n ssaɛa. Din amek txemmeḍ ayen i yellan yakk comme, meḥsub toute la somme, la réflexion irkul n wayen i txemmeḍ, di nnefṣ n ssaɛa tessufɣeḍ-t-id kan akka. Mais ahat, ayen akken ad d-aruɣ di nnefṣ n ssaɛa, ahat di le subconscient-inu yexdem aseggas, yexdem ɛamayen. Ur teẓriḍ ara. Yeffeɣ-d asmi d-yewweḍ lweqt ad d-iffeɣ. Mačči deg imiren kan i d-innulfa. Yezmer lḥal ad d-nini, ad yi-d-yini, yenna-yi-d Sliman, Dda Sliman, lḥaǧa, ad yi-d-yini ameslay. Ɛamayen mbeɛd, 3 snin mbeɛd, ameslay-nni deg uqerruy-iw icudd s ayen nniḍen, ad t-id-ssufɣeɣ. almi d ass-nni yewweḍ lweqt ideg ad d-iffeɣ. Mačči d ayen kan, ayen i yettaru bnadem, yettsemma d ayen i yewwan. Ur d-tettas ara lḥaǧa ad tt-taruḍ alamma tewwa-d. Eǧǧ-itt. Mačči s ttɛemda ad tt-teǧǧeḍ. Ahat tella, kečč ur s-tfaqeḍ ara. Mais amek i tḍerru, xaṭer ma d-tenniḍ akken tikwal di ssaɛat ad taruḍ asefru. Alors que nger tamawt di tmedyazt i yettaru Lewnis At Mangellat, ččurent aṭas les images poétiques, ameslay yedda akk d gma-s, xas ad teẓmiḍ allaɣ n umdan, yuɛer i wakken ad d-yefk annect-nni. Mais amek i tḍerru? Est-ce que tḥasseḍ iman-ik aql-ik dans un autre monde? Amek i yella Lewnis lawan di tira? Ur ẓriɣ ara, d taswiɛt, taswiɛt ur zmireɣ ara ad tt-id-sfehmeɣ akkagi. Ttɛayaceɣ-tt, ttidireɣ-tt, ttidireɣ-tt, ma ur zmireɣ ara ad tt-id, amer ttafeɣ taswiɛt am tinna, yal ma bɣuɣ ad d-aruɣ taɣect, ad d-xedmeɣ taɣect, ad as-siwleɣ i teswiɛt am tinna, ad kecmeɣ deg-s i wakken ad d-aruɣ. Meɛna ça se passe pas comme ça, mačči akka. Taswiɛt tettas-d melmi s-ihwa, ad d-tas teswiɛt am tinna. Mi d-tusa, mi kfiɣ, mi d as-ihwa ad d-tas, ad teqqim ayen ad teqqim, mbeɛd ad truḥ. Ilaq ad tiliḍ weḥd-k, neɣ tikwal xas yella walbeɛḍ rrif-ik tzemreḍ ad taruḍ? Non, j'ai fait le malin, ɛerḍeɣ ad fehmeɣ, ad fehmeɣ le mécanisme, amek i tettili, sur quelle situation tout ça s'articule et tout. Non, ur ufiɣ ara. J'ai essayé, ɛerḍeɣ. Ɛerḍeɣ, xaṭer amer ttafeɣ ad fehmeɣ amek. Yeɛni, non. Amek i tḍerru yid-k mi ara tekfuḍ tizlit? Amek i tḍerru yid-k mi ara tebduḍ ur tettfakaḍ ara tizlit? Di leɛmer i bdiɣ tizlit ur tt-kfiɣ ara. Tizlit, lukan ad tt-bduɣ, leɛmer i d-teḍra yid-i akkagi, mais lukan ad bduɣ tizlit ur tt-keffuɣ ara, ad tt-ḍeggreɣ. Yella wanida akkagi tebdiḍ u... Non, non. Ar ass-agi, kra n tezlit ad bduɣ, kfuɣ-tt. Daɣen tella lḥaǧa nniḍen, llant tezlatin, llan isefra. Tikkelt-nni iɛeddan, di tesfift-nni, isefra, dɣa isem-is Isefra. Jmeɛ-d akk isefra i turiḍ. Jmeɛ-d isefra i ttaruɣ akkagi. Xaṭer akka, ad d-asen yisefra akka, d asefru weḥd-s, ihwa-yas. Yusa-d akken, ad t-aruɣ, ad t-ǧǧeɣ. Mais wid-nni d isefra. D isefra, yezmer ad d-yemmeslay f lḥaǧa, asefru nniḍen ad t-id-itban, ad d-yemmeslay f lḥaǧa nniḍen. Mačči d tizlatin. Tikkelt tamenzut i rriɣ isefra am idem, rriɣ-ten d tizlit. Nwala deg gar tezlatin i d-tecniḍ tikwal nettaf ismawen. Ma nmuqel di tlawin, naf tella Lwiza, tella Ǧamila, ar yergazen ila Ɛli, Waɛli, Dda Yidir, ar taggara. D imdanen i ijemɛen allaɣ-ik tessneḍ-ten, neɣ d isefra i ten-id-yurwen? Llan agad i d-urwen isefra. C'est l'imagination. Xaṭer neḥwaǧ annect-a. Mebla l'imagination, ur tezmireḍ d acu ara txedmeḍ. Ilaq ad tesɛuḍ une part, une grande part d'imagination bac ad txedmeḍ, bac ayen akkagi nxeddem. Llan agad, llan, tidet. Llan d lɛibad i ssneɣ, bedreɣ-ten-id akka. Bedreɣ-ten-id axaṭer iwwi-ten-id, akken i k-qqaren, iwwi-ten-id umeddaḥ di teqsiḍt. Di tira, tikwal d anatik, tesɛiḍ tamuɣli ɣer tmetti. Gar isefra-inek teqqareḍ-as, ma yekker-d yiwen seg-neɣ amzun mačči nneɣ, nekkni ad d-izwan ɣer-s. Est-ce que tikwal, Lewnis At Mangellat, yessettik wul-ik neɣ un regard critique ɣer tmetti-nneɣ, amek tga? Deg wanda tessexṣar, deg wanda telha? Annect-agi cukkeɣ nettwali-t yakk. Nettwali-t yakk gar win i yesɛan tagnit ideg ara t-id-yini, wamek ara t-id-yini, d win ur nesɛi ara tagnit, wama d yiwet n lḥaǧa i nettwali irkel. Nettwali lḥaǧa ur d aɣ-neɛǧib ara, amer nettaf ad tt-id-nreqqeɛ. Lemmer nezmer ad tt-id-nreqqeɛ, ad tt-nerr akken nniḍen, talaqni. Meɛni, timenna kan ad tt-id-tiniḍ, ad tessirmeḍ, ad s-tiniḍ, ahat ma nniɣ-tt-id, ahat ad, yettma je vais attirer l'attention. Ahat ad d-treqqeɛ. Ad tt-reqqɛen wiyaḍ, ad tt-nreqqeɛ yakk. F ayagi, xaṭer ma yella tenniḍ-t-id mebla asirem s ayen nniḍen, meḥsub un résultat, am akken ur t-id-tenniḍ ara. Ma ad d-tiniḍ ameslay, tessarmeḍ ad yesɛu akemmel-is anda ikemmel. Wa t-kemmlen wiyaḍ. Ahat s isel wabaḍ ad iruḥ ad ixdem lḥaǧa ur nlaq ara, ahat ad as-isel ad s-yini rǧu. Ay ul-iw, waqila ɣelṭeɣ deg wannect-agi, ad iwexxer. Ma yella teḍra-d d yiwen lɛebd akkenni, yettma atan ur tt-id-tenniḍ ara baṭel. Akka i tt-ttwaliɣ. Deg wayen tettaruḍ, tikwal tettɛawadeḍ tamuɣli ɣer wayen turiḍ, s tmuɣli usenqed, un regard critique, neɣ mi ara tekfu tezlit tekfa? Non, ur sɛiɣ ara, j'ai pas de regard critique, acuɣer? Annect-agi tamuɣli-w. Tamuɣli-w, ur zemreɣ ara ad d-iniɣ si yal d amedyaz, si yal d win yettarun, ilaq akka yexdem. Xaṭi. Nekkini akka i tt-ttwaliɣ. Telha neɣ diri-tt. Ma sɛiɣ un regard critique, ça veut dire taswiɛt-nni i xedmeɣ annect i d-nniɣ, i d-uriɣ, ayen akken i xemmeɣ, taswiɛt-nni atan kkseɣ-t. Ayen akken i xemmeɣ atan kkseɣ-t, ma yella ɛawdeɣ-t. Donc, c'est pas honnête. Ilaq ad t-ǧǧeɣ akkenni, ad t-ǧǧeɣ akken, axaṭer di teswiɛt-nni akken i d-yusa. Ur d-hdireɣ ara ɣef les mots, les mots. Yezmer lḥal ad ɣelṭeɣ deg yiwen umeslay, bɣiɣ ad d-iniɣ aya, nniɣ-d aya. Winna, c'est une correction. Winna, c'est des corrections, c'est des corrections courantes. Txeddmeḍ. Non, ça n'existe pas, ur tt-nxeddem ara. Un mot, tu mets un mot à la place d'un autre, mais qui ont la même signification. Balak ad tafeḍ yiwen, ad s-iniɣ, tiens, d awal-agi i icebḥen ad t-id-iniɣ axir n wa. Voilà, à ce niveau, oui. Mais au niveau du sens, non. Au niveau du sens, il faut garder le sens. Nekkini akka i t-ttwaliɣ. Tu gardes le sens, axaṭer mulac tbeddleḍ ayen akken i twalaḍ di teswiɛt-nni. Donc taswiɛt-nni tekkseḍ-tt. Qqaren amedyaz c'est le témoin de son temps, netta d anagi n tallit-ines. Lewnis At Mangellat, tura 50 iseggasen, timetti tcudd ar ɣur-k, tcudd ɣer tmetti. Ɛla ḥsab-ik, tbeddel d'une décennie à une autre, d acu i ibeddlen ɣer wayen yelhan i tuẓa, neɣ aseggas-agi tikwal yessettik wul-ik mi ara twaliḍ llant leḥwayeǧ beddlent yal wudem n diri? Tura, avec le recul, ma akka d-tenniḍ, zemreɣ ad ak-d-iniɣ, bon, je vais rien dire de lumineux. C'est pas, zemreɣ ad ak-d-iniɣ, deg wayen i d-lḥiɣ, walaɣ ayen ilhan, walaɣ ayen n dir, walaɣ ayen i d-iḍran, yettsemma nqerreb ar zdat deg wayen ilhan. Illa daɣen nqerreb aṭas daɣen deg wayen ur nlaq ara. Mais akka i tleḥḥu ddunit. Ce serait un monde idéal, ma yella ḥaca deg wayen ilhan ad nettqerrib. Bnadem ilaq ad yettɛaraḍ, ma ak-inin l'idéal. Tura ma teṭṭfeḍ abrid n wayen ilhan, ma teṭṭfeḍ déjà abrid n wayen ilhan, c'est bon. Mais bac ad d-nini tewwḍeḍ, telḥiḍ yakk deg wayen ilhan, Acnu ur cukkeɣ ara d lḥaǧa i izemren ad d-tili. Meɛni ma telliḍ deg ubrid-is, déjà, ma teṭṭfeḍ, teẓriḍ belli aql-ak deg ubrid n ṣṣwab, déjà igerrez. Lḥu ayen umi tzemreḍ. Lewnis, deg wayen i tecniḍ, tecniḍ tasertit, bla ma txedmeḍ tasertit, u teqqareḍ dima idles yezwar kulci. Teqqareḍ di tezlatin-ik, idles ur ilaq ad ikcem gar iɣuraf. Ɛla ḥsab-ik aseggas-agi-nni d lawan d akkenni idles, taqbaylit, s umata tamaziɣt, ad tili nnig n tsertit, i wakken ad tili nnig n tsertit, amek i ilaq ad nili? Lukan sɛiɣ la solution, ata aql-i, tefriḍ-tt. Ata beddleɣ-tt yakk. Non, moi je pense que la culture i ikeččmen gar iɣuraf, mazal ad tekcem gar iɣuraf. Tekcem gar iɣuraf. Mi teẓḍa ad teffeɣ, ad tuɣal ad teḥyu cwiṭ, ad tuɣal. Akka i la tleḥḥu ddunit. D amennuɣ. C'est un combat. D amennuɣ yal wass. Neqqar-as, nettmenni, awal s awal, ma theddreḍ akka d lɛibad, awal s awal, akin ad tt-issufeɣ Rebbi ɣer lxir. Donc, newweḍ s annect-nni, yettma nessaram. Voilà. Nuɣ tanumi, a Lewnis, tcennuḍ aṭas ɣef wayen tettwaliḍ di tmetti, tikwal daɣen tcennuḍ aṭas n ttexmamat neɣ la pensée tamaynut, anida ad d-tagmeḍ s anda nniḍen, ad s-tefkeḍ udem-nneɣ nekkni. Mi tikwal tcennuḍ ɣef yiman-ik, am akken iqerreḥ-ik lḥal mliḥ ɣef wayen tesliḍ. Tazlit diri-yi, gar tamawt daɣen tikustal-agi ineggura, anida yuzzel wawal niqal, llan kra sur les réseaux sociaux, imi temlalem akked Sellal, llan wid ahat i d-yellan kra n yimeslayen, kečči terriḍ-asen-d awal. Est-ce que quelque part tessexdameḍ aṭas tasusmi? Neɣ tenniḍ belli akken asmi ɣileɣ ssexdameɣ awal tasusmi i yellan yis-i? Tura d lawan anida ilaq yal tikkelt ad d-terreḍ awal? Non. Zemreɣ ad d-rreɣ awal i win ay d-iqablen. I win ay d-iqablen. Ur zmireɣ ara ad d-rreɣ awal i lexyal. Neɣ même pas d lexyal. Ur zmireɣ ara ad d-rreɣ awal i win ay yeffren deffir un ordinateur i wakken ad d-yini n'importe quoi. Xaṭer winna. Amek i tḥusseḍ justement, ma twalaḍ akken imdanen ur qellben ara ad fehmen mi zwaren di rregmat uqbel tasfelda? Est-ce que iɣaḍ-ik lḥal ɣef annect-agi i sen-d-terriḍ? Ur d-iɣaḍ ara lḥal, axaṭer ur qqareɣ d acu i d-xeddmen, ur ttḥessiseɣ d acu i d-qqaren, u ma d-iruḥ, ma yettɣaḍ, ttasen-d akka leḥbab neɣ arraw-iw, neɣ ad ten-iɣaḍ lḥal, ay d-inin, ad sen-iniɣ ur yi-d-qqaret ara. Ur yi-d-qqaret ara. Zemreɣ ad ḥesseɣ, zemreɣ ad mmeslayeɣ. Win i yesɛan lḥaǧa tqerḥ-it, yebɣa ad yi-tt-id-yini. Tqerḥ-it, tekka-d seg-i. Ad yi-tt-id-yini. Ad as-d-sfehmeɣ acuɣer. Ma ɣelṭeɣ, ad as-iniɣ semmeḥ-iyi. Mačči d lɛib. Anwa ur nɣelleṭ ara? Mi dima yeffer bnadem, ad yekkat tiyita n leɣder, wid-nni icebbeɛ Rebbi, ur ilaq ara ad xemmeɣ yakk belli llan. Awer ilin. D aya. Wid-nni tsemmaḍ iseggaden iɣimi, s iɣimi. Oui. Ah oui. Teshel ṣṣyada iɣimi. Teshel. F annect-agi. Ma tettxataleḍ s txettalt i s-neqqar. Tettxataleḍ ad iɛeddi wayen ara tewteḍ, la tettraǧuḍ. Netta meskin ur la yettraǧu ara, ur yeẓri ara. Atan di ccɣel-is. Tinna tirrugza tinna? Non. Donc, d acu as-rreɣ i bnadem am wagi? C'est pas possible. Di 50 iseggasen i d-telḥiḍ, tella lḥaǧa imi tendemmeḍ, neɣ abrid-ik tewwiḍ-t-id, ayen akk i txedmeḍ tebniḍ fell-as? Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ lḥiɣ-d abrid-iw, ur xdimeɣ ara ayen ixeṣren, ur sxeṣreɣ ara. Sxeṣreɣ. Sxeṣreɣ akken sxeṣren akk medden. Meɛni qebleɣ taxeṣṣart-nni. Ur tt-nkareɣ ara. Mačči qebleɣ-tt, bɣiɣ-tt. J'assume. D aya. Ma yenna-yi-d wabɛaḍ, s-iniɣ, tura ma tebɣiḍ ad k-d-ḍelbeɣ ssmaḥ, ilaq ad k-t-id-ḍelbeɣ, ad k-t-id-ḍelbeɣ, y a pas de problème. Mais xedmeɣ-tt. J'assume tout. Xaṭer ma ur xdimeɣ ara ayen n dir, ur xeddmeɣ ara ayen ilhan. Akken i leḥḥun. Tikwal ad tesxeṣreḍ, tikwal ad tṣeggmeḍ. D ayi d lɛebd. Icebba-yi Rebbi, d ayi d amdan. Aql-aɣ d imdanen, ur nezmir ara ad nxeddem di leṣlaḥ tout le temps. Di 50 iseggasen-a, llant leḥwayeǧ i tebɣiḍ ad txedmeḍ, mazal ar tura ur t-texdimeḍ ara? Neɣ ayen tmennaḍ akk? Aṭas, aṭas. Deg uḥric-agi n lfenn, a? Deg uḥric n lfenn, ad k-iniɣ ṣṣeḥ, ur xeddmeɣ ara les projets. Ur xeddmeɣ ara les projets. Ur zmireɣ ara. Ahan tura ma yi-d-yini wabɛaḍ ma yella wejdid. As-iniɣ ur ẓriɣ ara. Ahat ad d-yas wejdid, ahat ur d-yettas ara. Amek i tebɣiḍ sikin ad xedmeɣ les projets, ad xedmeɣ les projets f jdid, yili ur ẓriɣ ara ma d-yili neɣ ala. F ayagi, tudert-iw leḥḥuɣ-as akka. Yettɛeddi-d deg wallaɣ-ik tikwal, qqareḍ-as d lawan ad ḥebseɣ, neɣ ahat ad ḥebseɣ, neɣ dayen fecleɣ, neɣ taɛwint tezga tfeggeḍ? Ur zmireɣ ad d-iniɣ taɛwint tezga tfeggeḍ, meɛni taswiɛt-nni i d-tettfeggiḍ, tettfeggiḍ-d akken ilaq. Tettfeggiḍ-d. Mi ur ẓriɣ ara ma mazal-itt ad d-tfeggeḍ neɣ ala. Yal tikkelt, yal tikkelt ur zmireɣ ara ad d-iniɣ. Ahat tura i k-d-nniɣ, i k-d-sfehmeɣ belli ur zmireɣ ara ad s-iniɣ i wabɛaḍ, bon, azekka atan ad d-bduɣ ad xedmeɣ ajdid. Ur zmireɣ ara, xaṭer ur ẓriɣ ara. Taki d liḥala. Deg wayen tecniḍ, xaṭer tewwiḍ d agerruj i teqbaylit, agerruj ameqqran. Aṭas n les thèses de doctorat i yettwaxedmen, les thèses i yettwaxedmen, aṭas n yedlisen i yettwaketben fell-ak, aṭas n les colloques i yettwaxedmen fell-ak. Tikwal as-teqqareḍ-as d nekki akk wa, neɣ fehmen-iyi, neɣ teqqimeḍ tettweḥḥideḍ? Ttwaliɣ-tt akken nniḍen. Ttwaliɣ-tt, ma yexdem wabɛaḍ une thèse neɣ tout, ferḥeɣ, qqareɣ-as ayen yakk i sxeṣreɣ, atan ziɣ yella wanga ṣeggmeɣ, yella wanda yettma je suis utile. Il y a quand même, il m'arrive de faire des choses utiles. C'est très bien. Tsemma, d annect-nni i yettdawin leǧraḥ n wayen ixeṣren. D ayen iweqmen yettdawi leǧraḥ n wayen ixeṣren. Wannect-agi yettekki di tudert. Tikwal lehlak icuba ḥellu. Ouais. Ad naf dakken lfen neɣ taẓuri mačči inek kan, mebla ma tebɣiḍ tzerɛeḍ deg uxxam-ik. Ad naf Ǧaɛfeṛ icennu, c'est un musicien, Ṭariq iceddu, yettaru, yessi-k daɣen ta txeddem la peinture, ta txeddem unuɣ. Quelque part, teqqareḍ-as a rrbeḥ a tafat, axxam n lfen yewwa, neɣ tikwal teqqareḍ-as abrid d-wwiɣ wissen ma t-fehmen wiyaḍ, xaṭer d ẓẓayet neɣ d ayen yelhan. Non, ur s-ṭṭifeɣ ara s ẓẓmik. Ayen walaɣ ad t-xedmen warraw-iw yeɛǧeb-iyi, yeɛǧeb-iyi ubrid d-wwin. Qqareɣ-as, lḥemdullah, yettma l'éducation, ayen umi zemreɣ, ur ssawǧeɣ ara s waṭas. Yettma, deg wannect-agi ssawḍeɣ s ayen bɣiɣ, s ayen mennaɣ. akka, mebla, xaṭer ma ad as-iniɣ wis ma ad iyi-d-fehmen, c'est comme akkenni ḥesbeɣ iman-iw wis d acu i la d-ttawiɣ yakk. Ayen d-ttawiɣ, ttawiɣ-t-id akka. Ma ilin lɛibad i yestenfɛen seg-s, ferḥeɣ. C'est bien. 50 iseggasen n lfen, teqqareḍ-as, hat ilmend n 50 iseggasen, ad tili lḥaǧa, neɣ akken d-nazgel deg wawal-ik, tu programmes pas. Lḥaǧa tettas-d weḥd-s. Est-ce que ad tili lḥaǧa ilmend n waya? Lḥaǧa ilmend n waya, llant leḥwayeǧ i nezmer ad tent-nessewjed. Tzemreḍ, ɣas nniɣ-ak-d ur zmireɣ ara ad d-swejdeɣ ajdid. Ma yella ur d-yusi ara, ur zmireɣ ara. Annect-agi ur zmireɣ ara, tidet. Meɛni ajdid s wayen illan, yezmer bnadem ad t-id-yessewjed. Ur zmireɣ ara ad ḥesdeɣ agad i wukud myeḥmaleɣ, ur d-qqareɣ ara agad i d-iḥemmlen kan, mais ḥemmleɣ-ten ula d nekk. Zemreɣ ad asen-t-id-awiɣ, ur sen-t-id-ttawiɣ ara. Ɣas s weqdim nezmer ad nexdem ajdid. Zemreɣ ad qeddmeɣ, ad k-d-fkeɣ lemtel n wasmi i nexdem les 30 ans. Les 30 ans deg yinat di Palais des Congrès. Ass-nni nexdem un programme ideg nesmekti-d iqdimen. Nesmekti-d iqdimen, nesmekti-d anti tuɣac timezwura i sliɣ deg wasmi meẓẓiyeɣ. Nesmekti annect-agi akk, d ayen i yezmer bnadem ad t-id-issewjed. Ad t-id-issewjed i wakken ad ibeddel akka cwiṭ, inat, le spectacle-agi ordinaire ideg ad tuqmeḍ tuɣac, ad tent-id-tecnuḍ ta deffir ta. Ahat annect-nni, aql-aɣ la nettxemmim irkel, ama d Ǧaɛfer, ama d agad yakk i ixeddmen yid-i. Nettwali amek ad d-nawi ayen ay iɛeǧben agad ad d-yasen, ayen, meḥsub, issi ad ferḥen. Ad neɛreḍ amek ad ten-nessefreḥ. U ma ad nehder f 50 sna, ad nehder f ayen i yettwaxedmen. Yeɛni, mazal xir ar zdat. Ḍemɛeɣ. Ssarameɣ annect-agi, ssarameɣ ad yili ujdid, ssarameɣ, meɛni d as teqqim deg usirem. Llant kra n tezlatin i yura Lewnis At Mangellat mazal ur tent-yessekles ara, neɣ ala? Annect-agi ur k-d-qqareɣ ara. Tura ad k-d-iniɣ, ɣas ma yella ujdid, wagi nniɣ-t, c'est au conditionnel. Ɣas ma yella ujdid, ur nesɛi ara lweqt. Ẓriḍ ass-agi, i wakken ad d-tesweǧdeḍ ajdid, wagi ma tesɛiḍ ajdid. Ma tesɛiḍ ajdid, i wakken ad t-id-tesweǧdeḍ, akken ad t-id-tefkeḍ i wagad ad s-islen, aṭas n lweqt i ilaqen. Aṭas n lweqt i ilaqen. Mačči d aggur, mačči d cehrayen, ilaq, wagi ma nniɣ-ak-d, ad k-d-iniɣ, gar 5 cchur d 6 cchur i ilaqen i umdan i wakken ad d-issewǧed ayen ad d-yefk i lɣaci ad as-slen s tezdeg. S tezdeg n lxedma. Donc, ɣas ma yella ujdid, sya ɣer janvier, c'est trop court. Daɣenni, est-ce que ad nessewǧed tameɣra-agi, neɣ ad nessewǧed ajdid-nni, ad t-id-nṣeggem i wakken ad, yewɛer wannect-agi. Ur nesɛi ara lweqt i wakken ad d-yewjed wannect-agi yakk. Voilà. Alors, ilmend n 50 iseggasen n lfen, d tameɣra kan ad d-iḍrun di Tezrit, neɣ ad tili une tournée di tmurt, ula dagi deg umaḍal s umata? Bien sûr, tili la tournée, tili dagi, u tili di tmurt. Di tmurt, bien sûr, di tmurt i bdiɣ. Di tmurt i, tsemma d win i d lsas. Win i d lsas, dagi nettas-d ncennu, axaṭer Xaṭer tella la communauté umi cennuɣ, mačči Iṛumyen umi cennuɣ. Ttaseɣ-d, cennuɣ i wagad-nneɣ, i wagad-iw. Donc, wagad-iw, ugar i yellan di tmurt, wala i yellan dagi. Donc, ur zmireɣ ad d-iniɣ aseggas-agi ad t-id-swejdeɣ kan i dagi. Lketṛa tameqqrant attan di tmurt ara teḍru. Donc, ad tili tournée di tmurt, dagi ad ilin Zénith, ad tɣenniḍ ɛla tikti di Montréal. Oui, Montréal, tura tebda la communauté ad tettimɣur, ad tettimɣur, d ayen i yessefraḥen aṭas. Tura ilaq ad tt-id-nrennu d aḥric nniḍen, am akken i nettxemmim i la communauté-agi n Fransa. Nezmer ad d-nini belli nesɛa agad-nneɣ di Montréal, ilaq ad s-nettxemmim am akken i nettxemmim i wagad n dagi. Ahat isteqsiyen ineggura, xas ulamma awal yid-k ẓid am tamemt. Akka, ɛuzz Rebbi. Anta tazlit ur tt-yecni ara Lewnis, icennu-tt walbeɛḍ nniḍen, teqqareḍ-as, aha lukan nekk i tt-yecnan, neɣ ḥemmleɣ-tt, tḥemmleḍ ad as-tesleḍ? Aṭas. Aṭas. Kra n tuɣac i ḥemmleɣ ad asent-sleɣ, qqareɣ-as, awufan, akkagi, mebla ma. D yiwet deg-sent. Inconsciemment, hein? D yiwet gar-asent. Yiwet gar-asent, n wanwa? Ah, d kečč i yeẓran. Aṭas i yellan, aṭas i yellan. Ur ẓriɣ ara ma sleɣ i Kamal Ḥemmadi la icennu Ma ɣaben wid iẓewren, ad s-iniɣ, awufan d Rebbi lukan d nekk i tt-ixedmen. Sleɣ i Sliman Ɛazem ad d-ffeɣ ay ajrad tamurt-iw, amer ttafeɣ d nekk i tt-ixedmen. Yakk les chefs-d'œuvre i nesɛa, u yerna nesɛa, Allah ibarek, nesɛa les chefs-d'œuvre. Irkul ur tettḥemmileḍ ara alamma tmennaḍ ayen ara tḥemmleḍ, ayen ara tḥemmleḍ ad k-iɛeǧben, ad tmenniḍ belli seg-k ad yekk. Meɛni, yekka-d seg wagad i yeswan, yekka-d seg wagad i t-id-iwwin, i yestahlen, donc, d lɛib cwiya ad d-nini awufan d nekkni akk ad d-yawin annect-a. Non. D awal kan. Ur ẓriɣ ara ahat deg aseqsi aneggaru, aṭas n yemdanen, Lewnis At Mangellat ttwalin-k d amdan sérieux, aseqsi aṭas, aṭas, aṭas n sérieux deg-k, tizlatin, deg tikli-inek, mi tesɛiḍ aṭas n l'humour. Mais l'humour-agi ur t-ssinen ara aṭas n yemdanen. Et tura, l'humour, ça fait partie, yettma yewɛer bac ad d-sdukleɣ l'humour akked wayen i xeddmeɣ. Mais est-ce que dak yiwwas teḍra yid-k tedyant tesseḍsay, neɣ une blague tḥemmleḍ ad as-tesleḍ, nebɣa ad tt-npartaji yid-k? Oui, oui, ça arrive tout le temps. Ḥku-aɣ-tt-id. D acu ara d-ḥkuɣ? Ḥku-d ama une blague, neɣ ḥku-aɣ tadyant tesseḍsay tɛedda fell-ak. Tikkelt-agi iɛeddan, ḥkiɣ-d, ḥkiɣ-as-d yiwet la blague taqdimt, yeɛni. Ugadeɣ ad k-tt-id-ḥkuɣ, ur tettaḍsaḍ ara, xaṭer. On va, un programme, iman ad neɣs bessif. Wallah. Ihi, sewjed iman-ik mliḥ. Tt-id-ḥkuɣ, axaṭer neḥka-tt-id i mmi-s n mmi, i mmi-s n Ǧaɛfer, yerwa taḍsa. Pour te dire belli elle ne vole pas très haut, c'est au niveau d'un garçon très intelligent, ɣas akken meẓẓi, ifhem aṭas. Ini-ak d yiwen. Yiwen yewwi-d iyuzaḍ. Yewwi-d iyuzaḍ, iruḥ-d, deg ubrid ad d-ilḥu s ufurgu-ines. Yemlal-d un barrage de la gendarmerie. Ḥebsen-t. Ahat tessneḍ-tt tagi. Ḥku-d kan. Ḥebsen-t, ḥebsen-t les gendarmes. Aya, le contrôle, d acu i d-tewwiḍ? Ini-as wwiɣ-d iyuzaḍ. Bon, sersen-t-id. Nnan-as, d'accord, iyuzaḍ-agi d acu i sen-tettakeḍ ad t-ččen? Ini-as, ttakeɣ-asen yakk ayen i d-igurrin, lḥaǧa i ixeṣren, lḥaǧa. Yenna-as ujadarmi, ṣafi tebɣiḍ ad terheǧḍ ccɛeb, ah? Ṣafi tettakeḍ-asen ayen ixeṣren, tettakeḍ-asen yakk ayen di, aya, abrusi. Ixdem-as abrusi. Yaw, tikkelt nniḍen daɣen iɛedda-d, yufa-d ijadarmiyen. Ḥebsen-t. D acu i d-tewwiḍ? D iyuzaḍ. Bon, iyuzaḍ-agi acu i sen-tettakeḍ ad ččen? Ayen i s-ttakeɣ-asen, ttaɣeɣ-asen-d irden, ttaɣeɣ-asen-d lḥaṣul ḥaca, nniɣ-as, ah oui, hein. Nniɣ-as, ccɛeb ur yufi ara d acu ara yečč, kečč ad teččayeḍ iyuzaḍ akkagi. Aya abrusi. Allez, xedmen-as abrusi. Et jamais deux sans trois. Tikkelt nniḍen daɣen, tis tlata, ḥebsen-t. Ḥebsen-t, nnan-as, d acu i d-tewwiḍ, d iyuzaḍ. D acu i sen-tettakeḍ ad ččen? Yenna-yas, ay atmaten, ttakeɣ-asen idrimen, ttaɣen-d ayen d asen-ihwan. Voilà. Alors, tagi teɛjeb mliḥ i Anis, mmi-s n Ǧaɛfer. Nniɣ-as, imi teɛjeb i yilmeẓyen, ad teɛjeb ula d agad meqqren. Tanemmirt tameqqrant i Lewnis At Mengellat. Tanemmirt a Kamal. Nebɣa ad nfak awal s teḍsa, nemɛawel yid-k ẓid aṭas am tabent, tanemmirt tameqqrant. Uqbel ad nfaraq, acu ad sen-tiniḍ i wid i k-yettraǧun, justement, le 15 janvier 2017, ilmend n 50 iseggasen n lfen di tzeqqa n Zénith? Ad asen-iniɣ mreḥba yes-wen, ad ken-nettraǧu s lferḥ. Atan dɣa, le slogan i nexdem, c'est 50 ans ensemble. 50 sna yid-wen. C'est vrai, aṭas ad d-yasen ahat ur sɛin ara 50 sna. Déjà di leɛmer-nsen ur sɛin ara 50 sna, meẓẓiyit. Ad sen-iniɣ yakk mreḥba yes-wen, ama d imɣaren, ama d agad i d-icfan, agad meẓẓiyen ur d-necfi ara. U nessarem ad nelḥu yid-wen amecwar nniḍen, wissen. N teswiɛt-agi, nettraǧu-ken pour le 15 janvier. Mreḥba yes-wen, ad nesɛeddi tiswiɛin igerrzen. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant i Lewnis At Mengellat. Tanemmirt a Kamal. Ḥuddu ḥennu fell-ak, tazmert n tzemmurt. Ncallah ad d-nemlal ahat mazal kan, mazal 50 iseggasen nniḍen ɣer zdat. Bezzaf. Awal ẓiden akked uḥeddad n wawal, ssarameɣ d akken nella d ifessasen fell-awen. Lewnis At Mengellat, aḥeddad n wawal, ad temlilem ass n 15 deg waggur n janvier, di Zénith, ilmend n 50 iseggasen n lfen akked n tẓuri. Nessaram s kra n win iqeddcen, s kra n win d-yefkan i tutlayt-nneɣ, idles-nneɣ, akken ad ten-nɛuzz, ad ten-nqader. Lewnis At Mengellat d yiwet n tgejdit gar tgejda timeqqranin n tezlit n teqbaylit, u mazal lxir ɣer zdat. 50 iseggasen ɛeddan, u mazal lxir ɣer zdat. Ǧǧiɣ-ken lxir, ar tikkelt nniḍen. 50 iseggasen n lferḥ, azgen n lqern n tmedyazt lqayen. 50 iseggasen n ccna, tayri, amennuɣ, amezruy, taqbaylit, lferḥ, leḥzen. Azgen n lqern netta i ɣ-d-issakin, i ɣ-izzuznen, i ɣ-islemden. Ilmend n waya, timlilit yifen akk tid iɛeddan, d timlilit n umezruy. Ass n lḥedd 15 di janvier, di tzeqqa n Zénith n Paris, ɣef 4 n tmeddit, yakk d uḥeddad n wawal, Lewnis Ayt Mengellat. Azgen n lqern n ccna iɛedda, u mazal lxir ar zdat. sebba leɛwam. Ddunit-agi tebɛed-itt lmut, ɣas tuɣal-d nek s axxam. Ayɣer i yi-ǧǧan tamurt, bezzaf tesɛedda leɛwam. Ddunit-agi tebɛed-itt lmut, ɣas tuɣal-d nek s axxam. Neẓra d acu ara d-ḥkum, neɛlem yakk d acu i ken-inefɛen, neɛlem yakk d acu i ken-inefɛen. Wa iruḥ yettabaɛ aɣrum, wa yezɛef qebren-t wurfan, wa yezɛef qebren-t wurfan. Nwekkel Rebbi i zzman amcum, yefreq leɛbad d imawlan. Nwekkel Rebbi i zzman amcum, yefreq leɛbad d imawlan. Ayɣer i yi-ǧǧan tamurt, bezzaf tesɛedda leɛwam. Ddunit-agi tebɛed-itt lmut, ɣas dewwer-d udem-ik s axxam. Rebbaɣ-d mmi d amecṭuḥ, ferḥeɣ sɛiɣ d aterras, ferḥeɣ sɛiɣ d aterras. Yasmi akken yella di dduḥ, ččiɣ ayla n medden fell-as, ččiɣ ayla n medden fell-as. Tura yesrafeg iruḥ, ixlef-iyi-d lweswas. Tura yesrafeg iruḥ, ixlef-iyi-d lweswas. Ayɣer i yi-ǧǧan tamurt, bezzaf tesɛedda leɛwam. Ddunit-agi tebɛed-itt lmut, ɣas dewwer-d udem-ik s axxam. Tarwa d-nṛebba ruḥen, am yifrax ufgen ɛellan, am yifrax ufgen ɛellan. Ǧǧan tamurt ɛzizen, d lwaldin i ten-iṛebban, d lwaldin i ten-iṛebban. Ǧǧan-d leǧraḥ deg wulawen, leḥzen d imeṭṭi d wurfan. Ǧǧan-d leǧraḥ deg wulawen, leḥzen d imeṭṭi d wurfan. Ayɣer i yi-ǧǧan tamurt, bezzaf tesɛedda leɛwam. Ddunit-agi tebɛed-itt lmut, ɣas dewwer-d udem-ik s axxam. Ayɣer i yi-ǧǧan tamurt, bezzaf tesɛedda leɛwam. Ddunit-agi tebɛed-itt lmut, ɣas dewwer-d udem-ik s axxam. Tanemmirt. Ay lemɛaqel i tḍelmeḍ s tebḍeḍ yiwwas, a taqbaylit d ccerq iṭij yuli wass. Ay lemɛaqel i tḍelmeḍ s tebḍeḍ yiwwas, a taqbaylit d ccerq iṭij yuli wass. Asma nettnaɣ seg umennuɣ ad yekk nnfa, asma nettnaɣ seg umennuɣ ad yekk nnfa. Aẓar-nneɣ deg wul ibedd iṣeḥḥa, aẓar-nneɣ deg wul ibedd iṣeḥḥa. Lferḥ yis-neɣ ma truḥ d acu i nesɛa. Kemm d yemma-tneɣ gar-aneɣ nefhem neẓra. Ayla-m aql-i tebɣa ma ad as-tebreḍ yiwwas. A taqbaylit ad icreq yiṭij yuli wass. Ayla-m aql-i tebɣa ma ad as-tebreḍ yiwwas. A taqbaylit ad icreq yiṭij yuli wass. Win iruḥen yella wayeḍ deg umkan-is, win iruḥen yella wayeḍ deg umkan-is, win ifeclen nebded s idisan-is, win ifeclen nebded s idisan-is, wi kem-iḥemmlen fell-am isebd ṛṛuḥ-is, iɛebd-ikem yisem-ik sebded lqedd-is. Ayla-m aql-i tebɣa ma ad as-tebreḍ yiwwas. A taqbaylit ad icreq yiṭij yuli wass. Ayla-m aql-i tebɣa ma ad as-tebreḍ yiwwas. A taqbaylit ad icreq yiṭij yuli wass. Ma neǧǧa-kem, ǧǧan-kem wid tqurɛeḍ. Ma neǧǧa-kem, ǧǧan-kem wid tqurɛeḍ. Anga-t wudem issnen qabel wiyaḍ. Anga-t wudem issnen qabel wiyaḍ. Aql-aɣ yid-m, nesɛa-kem akken d aɣ-tesɛiḍ. Nettwali yes-m akken yes-neɣ twalaḍ. Ayla-m aql-i tebɣa ma ad as-tebreḍ yiwwas. A taqbaylit ad icreq yiṭij yuli wass. Ayla-m aql-i tebɣa ma ad as-tebreḍ yiwwas. A taqbaylit ad icreq yiṭij yuli wass. Laṣel d aqdim ur iruḥ akken ad t-id-nerr. Laṣel d aqdim ur iruḥ akken ad t-id-nerr. Ur ttxemmim ama di ṭṭiq neɣ di liser. Ur ttxemmim ama di ṭṭiq neɣ di liser. Tameslayt-im wa tt-iɣeḍlen ma yezmer. Ma d arraw-im yessen-it bded Lezzayer. Ayla-m aql-i tebɣa ma ad as-tebreḍ yiwwas. A taqbaylit ad icreq yiṭij yuli wass. Ayla-m aql-i tebɣa ma ad as-tebreḍ yiwwas. A taqbaylit ad icreq yiṭij yuli wass. Ayla-m aql-i tebɣa ma ad as-tebreḍ yiwwas. A taqbaylit ad icreq yiṭij yuli wass. Ayla-m aql-i tebɣa ma ad as-tebreḍ yiwwas. A taqbaylit ad icreq yiṭij yuli wass. Ayla-m aql-i tebɣa ma ad as-tebreḍ yiwwas. A taqbaylit ad icreq yiṭij yuli wass. Ayla-m aql-i tebɣa ma ad as-tebreḍ yiwwas. A taqbaylit ad icreq yiṭij yuli wass. Ayla-m aql-i tebɣa ma ad as-tebreḍ yiwwas. A taqbaylit ad icreq yiṭij yuli wass. Si zik nettruḥu anga nebɣa neddu, si zik nettruḥu anga nebɣa neddu, ɣer tmurt ara nejbu tesmar-aɣ ṛṛuḥ. Ayen i nesɛa d ayla-nneɣ sani tebɣa ma nruḥ. Ɣer tmurt ara nejbu tesmar-aɣ ṛṛuḥ. Ayen i nesɛa d ayla-nneɣ sani tebɣa ma nruḥ. Anta tameslayt ṣṣut n tiqmara, Nta tameslayt ur tenṭiqem ara, mkan di ddunit ur teɛfisem ara, mkan di ddunit ur teɛfisem ara. Asmi ara d-taweḍ tizi lɣerba n yiḍes, ḥerzen ad d-yesteqsi ad tezzim ɣur-s. Asmi ara d-taweḍ tizi lɣerba n yiḍes, ḥerzen ad d-yesteqsi ad tezzim ɣur-s. Si zik nettruḥu anga nebɣa neddu, si zik nettruḥu anga nebɣa neddu. Ɣer tmurt ara nejbu asmi ara iḍaq ṛṛuḥ. Mi nesɛa d ayla-nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Ɣer tmurt ara nejbu asmi ara iḍaq ṛṛuḥ. Mi nesɛa d ayla-nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Tɣerrbem tcerqem di lberr di lebḥer, tɣerrbem tcerqem di lberr di lebḥer. Tezham tɛettbem rrbeḥ yakk d ccer, tezham tɛettbem rrbeḥ yakk d ccer. Win iwumi rrẓen wafriwen zzher-is yexṣer, yeẓra sani ara yebren adrar t-yeṣṣer. Win iwumi rrẓen wafriwen zzher-is yexṣer, yeẓra sani ara yebren adrar t-yeṣṣer. Si zik nettruḥu anga nebɣa neddu, si zik nettruḥu anga nebɣa neddu. Ɣer tmurt ara nejbu asmi ara iḍaq ṛṛuḥ. Mi nesɛa d ayla-nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Ɣer tmurt ara nejbu asmi ara iḍaq ṛṛuḥ. Mi nesɛa d ayla-nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Mi nesɛa d ayla-nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Merḥba yes-k i uḥbib aqdim, ama di lfen, ama di ddunit. Ṣafi, lfen mačči di ddunit. Donc, ass-agi ferḥeɣ aṭas imi i d aɣ-d-iẓur gma-tneɣ Yidir. Ad s-iniɣ merḥba yes-k. Ad nesmil akka Yidir lferḥ akked lxir. Azul fell-awen. Ruḥ a zzman ruḥ, ur d-teǧǧiḍ deg wul later, tegliḍ s rruḥ, isem ad tt-id-isewwer. Ruḥ a zzman ruḥ, ur d-teǧǧiḍ deg wul later, tegliḍ s rruḥ, isem ad tt-id-isewwer. Lemmer n zik ad as-iniɣ siwa yes-s ay ttiliɣ, s wudem-is ay ttwaliɣ tezdeɣ leɛmer. Yes-s ara beddeɣ ma ɣliɣ ma helkeɣ, ẓriɣ ttaḥliɣ, ɣas ma ffudeɣ amzun swiɣ yerwa lxaṭer. Yasmi ssneɣ lebni n wawal asefru ɣer d-yettazzal yal ma ttwaliɣ. Tudert-iw yessi tektal taseḥri am yiḍ amzal yessi ttiliɣ. Ass-a la tt-isfeḍ lḥal yeǧǧa-yi-d tili n lexyal nekk yid-s nettemqabal ma d-ttmektiɣ. Ussan-n ur ten-mazal ɣas ma ur sɛan azal, lweqt-n ur d-ittuɣal yeǧǧa-yi ẓriɣ. Ruḥ a zzman ruḥ, ur d-teǧǧiḍ deg wul later, tegliḍ s ṛṛuḥ, yes-m ad tt-id-isewwer. Lemmer n zik ad as-iniɣ siwa yes ay ttiliɣ, s wudem-is ay ttwaliɣ tezdeɣ leɛmer. Yes-s beddeɣ ma ɣliɣ ma helkeɣ, ẓriɣ ttḥliɣ, asmi ffudeɣ amzun swiɣ yerwa lxaṭer. Asmi ssefruyeɣ ttɣenniɣ, ɣas ma di lmizan ɣelliɣ, ssarameɣ ad tesɛu wwḍeɣ i bɣiɣ, ma hedren medden ur sliɣ, yes-s i beddeɣ. Ṣṣifa-s anida rriɣ deg wallaɣ i tt-ttawiɣ, uɣaleɣ ttarguɣ, ukiɣ ttumelkeɣ. Mi tesdukkel sser d zzin di leɛqel-iw, fell-i tezzin, wwḍen almi d yiswiyen zgiɣ uḍneɣ. Ruḥ a zzman ruḥ, ur d-teǧǧiḍ deg wul later, tegliḍ s ṛṛuḥ, yes-m ad tt-id-isewwer. Lemmer n zik ad as-iniɣ siwa yes ay ttiliɣ, s wudem-is ay ttwaliɣ tezdeɣ leɛmer. Yes-s beddeɣ ma ɣliɣ ma helkeɣ, ẓriɣ ttḥliɣ, asmi ffudeɣ amzun swiɣ yerwa lxaṭer. Asmi ssneɣ ad ssefruɣ yal awal, ad as-hduɣ yenna-t wul-iw. Tayri-nneɣ fell-as ḥekkuɣ ur telli lḥaǧa ad tt-tesluɣ ɣur yiman-iw. Yettɛeddi lḥal ɣas ceffuɣ ur d-iqqim i wumi ara ḥkuɣ, ttimɣureɣ bdiɣ tettuɣ yehlek lebɣi-w. Lemmer zmireɣ ad as-aruɣ awal i d-mazal ad cnuɣ di tebrat, ad t-ssedduɣ netta d wul-iw. Ruḥ a zzman ruḥ, ur d-teǧǧiḍ deg wul later, tegliḍ s ṛṛuḥ, yes-m ad tt-id-isewwer. Lemmer n zik ad as-iniɣ siwa yes ay ttiliɣ, s wudem-is ay ttwaliɣ tezdeɣ leɛmer. Yes-s beddeɣ ma ɣliɣ ma helkeɣ, ẓriɣ ttḥliɣ, asmi ffudeɣ amzun swiɣ yerwa lxaṭer. Wa ara s-ḍelmeɣ akken ad ithedden wul-iw, iffal umneɣ d nettat neɣ d iman-iw. Wa ara s-ḍelmeɣ akken ad ithedden wul-iw, iffal umneɣ d nettat neɣ d iman-iw. Yesseksur allen n snat d ul-iw i tt-yebɣan nettat, lḥubb-iw ur yettmettat ṭul leɛmer-iw. Yesseksur allen n snat d ul-iw i tt-yebɣan nettat, lḥubb-iw ur yettmettat ṭul leɛmer-iw. Tlul di tsusmi ur telli tmeɣra, akka zik-nni necfa-d mi neẓra. Ɣas yes ur yefreḥ baba-s mi yuyes, mi ara tecmumeḥ iṭij yefreḥ yes. Belli-d allen-nneɣ, ɛqel-itt d yelli-k, ɛqel-itt d yelli-s, tagi d yelli-tneɣ. Belli-d allen-nneɣ, ɛqel-itt d yelli-k, ɛqel-itt d yelli-s, tagi d yelli-tneɣ. Tettɛassa ɣef gma-s ula deg yiḍes, mi d-yerna fell-as tbedd ar ɣur-s. Teɛya tettṛebbi-t, fell-as yečč nnif, seg wakken tḥemmel-it tessaram ad tt-yif. Belli-d allen-nneɣ, ɛqel-itt d weltma-k, ɛqel-itt d weltma-s, tagi d weltma-tneɣ. Belli-d allen-nneɣ, ɛqel-itt d weltma-k, ɛqel-itt d weltma-s, tagi d weltma-tneɣ. Ma tɣum deg ujellab, ma tserreḥ i wemsur, ma ttasem leḥbab, ma yusem waggur, ilaq ad teṣber, teḥǧeb neɣ teffeɣ. Acḥal i teṣber, tewwi lbaṭel-nneɣ. Belli-d allen-nneɣ, ɛqel-itt d zzwaǧ-ik, ɛqel-itt d zzwaǧ-is, ta d zzwaǧ-nneɣ. Belli-d allen-nneɣ, ɛqel-itt d zzwaǧ-ik, ɛqel-itt d zzwaǧ-is, ta d zzwaǧ-nneɣ. Tergagi tasa-s, ur d-ikcim mmi-s, fell-as tefka ayla-s, terna laxert-is. Nezga nesserwat, fell-as i nettnaɣ, ziɣen d nettat i iɛassen fell-aɣ. Belli-d allen-nneɣ, ɛqel-itt d yemma-k, ɛqel-itt d yemma-s, tagi d yemma-tneɣ. Belli-d allen-nneɣ, ɛqel-itt d yemma-k, ɛqel-itt d yemma-s, tagi d yemma-tneɣ. Mi tzemreḍ fares, awi ijeǧǧigen, terzuḍ ar ɣur-s s wul zeddigen. D yelli-k d weltma-k, tamɣart tilemẓit, d yemma-k d jida-k neɣ taberranit. Belli-d allen-nneɣ, ɣurwat ad nettut, tagi d tameṭṭut d tigejdit-nneɣ. Belli-d allen-nneɣ, ɣurwat ad nettut, tagi d tameṭṭut d tigejdit-nneɣ. Belli-d allen-nneɣ, ɣurwat ad nettut, tagi d tameṭṭut d tigejdit-nneɣ. Belli-d allen-nneɣ, ɣurwat ad nettut, tagi d tameṭṭut d tigejdit-nneɣ. Belli-d allen-nneɣ.